Acï we röm. Acï we röm. Na ke kai ke lɔŋ jɔ bɛ̈n loi lɔŋ duɔ̈k bï loi jɔt piny. Pany atɔ̈ du cä la cä gɔn aŋadë. Bïŋdï. Aka la piny ma thïn ana kɔ. Ke loi kɔn yïn yɔt bï ka thok ban jiëŋ cï rɔt piɛth. Cï ja bɛ̈n pandu yïn akën kɔn a bɛ̈n pandu. Ei, yeŋa ben ë nyic wek bɔ̈ bei? Yeŋa ben wek jɔ nyic man wek bɔ̈ bei? Mam jɛn wek la thïn ya. Adöŋ lɔ wek kat cär ë kurkur. Wek ke man ë den kɔc cök tom tääu ɣɛɛr ë ciëth ë thon. Hey, nyïïr ke këde kërac arëët, wɔ cath pïu wei man, ku wɔ la piny wei. So, raan bɔ̈ bei mɛm, aye lɔ ke thiëc. Ayen, kalamat. Ku ka ke cök ya lɔ wei. So, ye wek bï, ka dïr ke, miöör dïr ke. Ala ye ba ŋɔ̈ɔ̈r we ja bɛ̈ɛ̈i panduɔ̈n. Nɔŋ nu woŋ. Yï tɔ̈ në wën, yïn jal bï dɔm wën miöör. An ke Col, Col Acie, Cäŋ Deŋ. Amɛnh kɔc Col Akɔl. Mïth abï kɔ̈k wɔ ca duɔ̈ɔ̈r kënë ala tääu tëde. Thii bɔ̈ kën thïn. Wɔ ke yut bei nhiar riëëc, go deŋ wɔ dɔm ya, ku wɔ yut bei riëëc, wɔ. Bye, bye. Wɔ cï bɛ tɔ̈ ade. Yen ka Nhialic kënë wek, acï jam dala. Ka tɔ̈ burun ka ya. Abä kan, abä kan. Yen akɔɔr ya cöŋ, yen akɔɔr cuɔl, yen akɔɔr. An ë cï la jɔt piny wär ë tɔ̈. Ba mim por bï nyin thɔŋ. Ɔkɔny ëdë. Bï cual tök, bï cual tök në. Bï raan ëbɛ̈n. Balaŋ duön wä ke cï bɛ̈ny nyin luɔi. Kɔc Deŋ aluel kɔ̈k aluel ke bï lɔ Deŋ Bor. Amin. Wɔ kë wɔ ye kɔc Adöl Biöör, ku yuku kɔc col ku na nuɛɛt, wɔ cï röt muɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajëk. Amin. Wɔ kɔɔr buk röt ruai piny, ku bï pol bï jäl liu nɔŋ wɔ, ku buk luel ku buk piŋ. Aya, jany liu ku röt diäk bï dhil tɔ̈, lan wän ë tɔ̈ të wën kamera nyin. Kë tueŋ lëu ba lueel, ee lɛc nɔŋ Nhialic, cï wɔ bï cɔl mɛr wɔn week, wɔ kïn kɔn yök wɔn week, ë raan cï yïn gäi, yen ke raan adë kë cï kɔn yök kën week, ku ɛn kïn kɔn yök wɔn week. Ɛn cï Nhialic leec rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajëk. Amin. Rin cë an cɔl Acol Akïr Thiɔ̈ŋ, pan cɔl Aŋakuei ë Lip. Kuan ë man Ŋueny Makɔl Col Ŋueny, awuc aguɔ yök anyin Makɔl kë yen kam. Ɛn we cä ke leec kë we ye diäär ka Adöl, ku jiɛl anyïïr ka Adöl, ku röör ka Adöl, ku wɛ̈thii, we cä ke leec rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajëk. Kë cï wɔ kuc ë kulë, ee cï Nhialic Adöl Biöör cï kɔc kën wɔɔk, acï na kɔc cï ke dhïth Adöl, yen ka nɔŋ en kɔc cï jäl aka la bï kuan akɔn rɛ̈ɛ̈r baai tënë ka nɔm tënë. Kɔc cï la bï ke ka nɔŋ diäär ke wɛ̈thii cï piɔ̈u la miɛt. Ku luelkë wɔ, wɔ kɔɔr bï diäär moc kuɔ bï kek la neem, ku jiɛl a wurur kuɔ ku wɛ̈t bɛ̈i kuɔ. Abï kek la tïŋ pan diäär. Ke ka wok lony wɔ, ku ke ka rin ke mïth kuɔ bɛ̈i. Kënë acï wɔ piɔ̈u miɛt, akɔɔr ben ke la neem. Na cak abot tëc man tëë yen, ka yuk nyic, na ka Nhialic nyan wën Garbek, ke pïu ka bï kɔc akɔc abï dhil rëër pan diäär. Amen. Ayï bï luel awɔɔk, wɔ cï lëu buk lɔ, ke ye wek yïn man Col Macär, ku jɔl a man Ŋueny Makɔl, we yuk kek tooc, ke ye wɔɔk ke kakë guɔ ke la lɛ̈k diäär moc kuɔ aa diäär kuɔn tɔ̈, bï yen ka tɔ̈ Australia, ku ka nɔŋ ka tɔ̈ ë US. Ke diäärkë, ke ka jam awɔɔk, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët, ku yïn acïn të yïn dɔ yök wɔ tiɛŋ muɔcdu, ku acïn të yïn yök wɔ marɔ̈du, wɔ kɔc cï bï tem tïn, ku acïn të yïn yök wɔ wurɔ̈du. Kë miɛt piɔ̈nden yen ke kë leerku nɔŋ wek tënë, ku wɔ kɔɔr athiɛɛi nɔŋ wek. Amen. Yen ke jam jiɛɛm diäär. Na jëk la jam, ka ba ke we ba tëduɔn bï we wɛ̈tduɔn jäl luɛɛl thïn, we ka be jäl lueel we bäny. Ku tïn yen ke juërku, Ta yen ë wek ku nhiaar, ku acuk wek alamai ke ŋuan. Ë nhiaar tɔ̈ jam wɔ thok, kë nɔŋ kɔc kɔ̈k lɔ ke jam tënë, ka thiëc cuk kek bï ya gam abuk ke ja bɛ lueel, ku ta yen acuk wɛ̈t të cï we ye luɛɛl thïn. Ke kɔc kääckë, kek aa kɔc Anyaŋ Adöl, ku kek aa kɔc cam Adöl nɔŋ kuɔɔt, ku jiɛl aa nyïïr, ku awec beek, ku jiɛl aa akɔ̈l. Kek aa ya Adöl kedhie ka kääc tënë. Abï wek bï jal ada. Abï wek ke jal adaai we diäär, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛr. Ɣɛn an Acol man an cï piɔ̈u miɛr, ke yan piɔ̈u miɛr, an kën kɔn bɛ̈n panɔm, ku ka nhiaar paanë, lan wɔ can dït thïn, an bï dhiɔp thïn, ku bɛr thou thïn, ku döŋ mïth cï thïn. Na cak acɔl bɔ̈ cï man can bɛ̈n, ke ɣɛn an cï piɔ̈u miɛr, ku Nhialic abï tök kenë week atɔ̈ ecïn Nhialic abï wɔ cɔl pïïr, ku wɔ bï bɛr röm, ku na ye miäk kööl kan bï kac ka cä bä ke jal lueel. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen an cï Nhialic paan nhial aca leec, ku wɔ nïïm bɛ mär paan Col Kuɔɔt. Wek kɔc tɔ̈ aɣeer, we cuk kek leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. We diäär ke wɛ̈ɛ̈thii, kɔc juëc abï ɛn la nyic ëtɛ̈ɛ̈n. Ake mïth ciëk akuma, agut bï jäl ke tɔ̈ acin. Anaŋ ë diäär ke wɛ̈ɛ̈t cieŋ. Ku we nyïïr ke Adöl, we ca kek leec arëët, raan kënë thiëk Adöl acït ke kënë dhiëth. Atuc ajuɔŋ lum ë geu. Kë ya nhiaar arëët cï paan. Nɔŋ we nyïïr. Kë ya nhiaar arëët ba yen, paan Adöl. Acï nya ca thiaak, ke la diɛɛr paanden. Yen ajuɛɛr. Atɔ̈ nyïïr thïn ke juëc arëët. Diäär ke wɛ̈ɛ̈thii aa juëc, ku nyïïr ke Adöl aa juëc, ku ka ke thiaak ɣön kɔ̈k. Ku ka bɛ̈ɛ̈iken, acï kek support tï, ku ka lui paanden pardhɛn. Yen aya lɛc paan nhial, yen ka cä yiën wɔɔk. Në ke cɔk bɛ bï lɔ bï Darwin, acï wä lëu, ku cä lɛc ke kan bɛ̈n ënɔŋ week. Bï ka ya lɛc ke cï nɔŋ week, we ca kek lɛc diäär ke wɛ̈ɛ̈thii. We ca kek lɛc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn, kë nhiaar an piɔ̈u arëët, yïn tiŋ Makɔl, ku jɔl aa tiŋ Macär Col. Kë dɔ̈ nɔŋ kë yen support. Ku paan Adöl, wɔ nïïm jäl lɛ̈ŋ ë cäär cï cieŋ wɔ ke uniform, ku wɔ cï niöp arëët. Yen aca ye them apiɛth kënë, abï rɔt tiɛŋ tëde. Yen ka bï ya piɛth käkë paan Adöl, cɔ aman yï wɛ̈t diäär ku cï dïk käkë. Acï röt tiɛŋ të bï kek thïn, cï man cï wek kek bɛ̈i, ke kɔ̈k bï kɔ̈k ke cï röt bï tiiŋ, abï röt tiiŋ baai tënë. Ëkööl ënë cï lueel abï wëu ke thukul, wëu ke pan akïm bï ke bɛ̈i, bï ke kur ku bï ke bɛ̈i, ke ka kïn aa naja. Yen akɔn acï këdɔ ya bɛ̈n wek kɔckuɔ. Cï man ye lon në man raan dɔ̈ nɔŋ family de man tëtï kɔc ke 5 awu kɔc ke 10. Ku ka lëu bï raan kony etök, ku na kony yïn yïtök rït, ke family dït cït kënë, ke kënë nyɔ̈ŋ, ke ka ca nyɔ̈ŋ. Ayen piath bï raan dɔ̈ ye raan ŋɔ̈ŋ, cï nɔm raande. Ku cï këdɔ ya bɛ̈i, ka nɔŋ këthiin bï yök, ku këthiin bï yök, aben athiɛɛi abï yök, abï athiɛɛi abï bɛ̈i. Akɔɔr bï këdɔ ya looi piɔ̈n ë Nhialic, kë bï kɔc cuɔr bï yiic, yen ke kë kɔɔr bï ya looi. Yen kë ca looi, ku man bï ke la daai yen ë dɔ piɛth wär kënë abï bɛ̈i baai tënë. Ku akɔɔr, ke we röör ka Adöl akɔɔr ba ja kɔc apiɛth. Paanduön ë döŋ roor, ke ya dhïn piɔ̈u na wɔ kɔc cï dhïth paan. Ɛn an cï dhaman aca jɔt rin cïn cɔl Mary Nyantiɛl Puc, an tiŋ raan ë cɔl Alfred Akan Anyiɛth, an ë man ë nyuɔ̈ɔ̈n akäu. Nyïïr ca tɔ̈ tëtï abä la yök. Yï nyandï akäu ku amer akäu ku acol kuɔl ë tiŋ wëndï. Family diɛ̈ tɔ̈ tëtï bä. Ku nyariɛŋ akäu anɔŋ family ŋuan. An cï Nhialic paan nhial leec, ku we ca kek leec diäär ke wäthii kë ca looi. Ë luɔi ë tɔ̈ acan kë raan ku nɔm, ë dik bï aa looi bï tiɛɛŋ. Acie bï ke kɔc ke muk, but rin kua bï la bï ye kööl ë diäär ka Adöl atek ta yinden. Kënë ke thiek ke cï naŋ Nhialic. Ɛn an cï dhaman jɔt rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn wɔ ke ɛn aa raan jam an tiŋ kɔc ka nyaŋ an cä dendiën ë cual cë, an cï cual cë löm ke 55 ë degik. Ku cuɛl cie ke thukar ke ŋuan, ku janjara ë ŋuan aya, ku karaton ke dheet ke 14, aca keek lööm, aca keek lööm. Ku jɔl aa ka thii kɔ̈k ke thabun ke ŋuan, karaton ke ŋuan, ku jɔl aa wai, ka ka ca keek lööm, ka ne tiŋ Anyaŋ Col. Thiɔ̈ŋ thɔn ku thɔn, thiäŋ kör buɔc ku buɔc, kör abiɛŋ acie ŋöŋ thɔn ku luny thïn. Ai luth wok nyan Ajuɔŋ abany rɛɛr, miɛn Mabiöör Gɔ̈ŋ Akon Aŋuɛ̈n Buk. Ayan paan Akon Manyaŋ Jakun Khartoum. Cuɛl miit, cuɛl miit many ŋök. Diëi Mariar naŋ cï teŋ ëbën. Dak wut biäk aguɔk thöŋ jök. Amiɛt nyan thɛi lec ma. Nyan piɛth ëbën acïn të ŋuer wei. Gɔl ë cuk le guɔ̈r ë nɔm. Gɔl ë thok le guɔ̈r ë nyin. Ë törë ku kou. Yen an cɔl Martha Yor Nyiël. An tiŋ Aköl cam, an tiŋ pan col ŋueny deŋ col Aköl. Thiɛɛi Nhialic pïïr. An cï piɔ̈u la yum nɔŋ week. We diäär ke bɔ̈. Man col Aliɛɛr, ku man ŋueny ma Aköl col, man ŋueny ŋa tör yuai. An cï piɔ̈u la yum nɔŋ week. Acan ke cï mïth cï looi Amerika, ku jälkë we kuany, ku jälkë dhëëŋ cï kek we kueny bei diäär moc kuön ë jälkë looi. Abä ke cït kënë bä bï looi. An cï piɔ̈u la yum ku we cakë leec në rin ke Nhialic. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wɔ la piɔ̈th yum arëët, ke ye wɔ piɔ̈th miɛr. Ke ca looi we kɔc ke paan, mïth ke paan Amerika ke cï looi, ke ye wɔ piɔ̈th miɛr arëët. Aa käŋ tääu wacin, acï wɔ piɔ̈th miɛr arëët. Acan ke ca yiɛ̈n wɔɔk, ku nɔŋ ke wɔ puɔ̈k ke baai, ee ka cuk gam. Ee ka buk jäl juiir cï këda, wɔ rëër ke wɔ ye tök, wɔ ceŋ alan thök, ku wɔ cam tök, ku wɔ ye bäny ka nyuc kurthii tök, wɔ dhïc. Ee kënë acï wɔ piɔ̈th miɛr, cï wɔ piɔ̈th miɛr arëët. Ku neem cï wɔ wɔ neem, wɔ jɔ jam wulë, wɔ diäär ke dhïth mïth. Wɔ dhiau piɔ̈th ayuku jäl lueel le mïth kuɔ, abï lɔ ka bï thou roor ke cï wɔ ke mïthken ŋën, ku ka cï wɔɔk bï ŋën. Këdɛ luelku ke wɔɔk, aluelku yak mïth, paan tɔ̈u we thïn yak mïth jääm ë thoŋ ke kɔckuön, yak mïth jääm ë thoŋda. Yen ka yï diët lueel, ka bï diët abï la, abä ya la piŋ miäk diët yic, dhiën cï ker. Yak mïth yak jääm bï wɔ nyic. Ca na ca dïr, yï raan, ku ca mɛnhdu dhïth ke yï muk. Yen ka yuku lëk week, bä tɔ̈, ke we la cök, ke we mïth ke paan gak. Gak amuk, ka yak piŋ. Gak amuk, amuk bäny, ku ka muk ayäŋ, ayäŋ we la yöt tëtï. Amuk lönh majök ke ya ayäŋ, ku ke diäär thiaak, diäär ca ke jɔt köth ke nïnkë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen wɔ la piɔ̈th yum week. Ku we cuk ke jäl leec ku paan Adöl, ke yen jäl tök dït nyïïr biän tök, acï wɔ nyïïr jäl leec aɣet nyïïr ke nyïïr kuɔ. Jäl ke yöök we cuk ke leec aɣet nyïïr ke nyïïr kuɔ, ku we bï jäl adhith bäny. We bï dhith bäny, we cuk ke yiën bäny. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke caŋde, aca ke bei. Aka cï baai baar, na ca ka raan ya juɔŋ. Ë baai paat ëbën ca raan ya juɔŋ ka miöc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔɔk man, wɔ kɔɔk ke Mabiöör Atet, wɔ ya köl. Wɔ nɔŋ kë cïr ŋö, wɔ nɔŋ kë cïr cual 100. Ku 60. Atɔ̈ në wɔɔk, ke cuk dɔm wëi ake këda. Ke wɔ ye kɔɔk ke Aköl, nɔŋ mac ku Mabiöör Atet ë këda, cuk dɔm. Wɔɔk, wɔ nɔŋ cuɛl kuɔn ke jän jäär ke ŋuan. Wɔ nɔŋ karton kuɔn ke dheet ke 14, ku 14 nɔŋ kɔ̈k mac. Apiɛth ye kueth nïnde kënë cie raan cï dhith mɛnhde, mɛnhdun cï piëëc baai tënë ku ë bɛ la piëëc Amerika. Ee kënë acï wɔ we leec rin ke Bɛ̈nydït. Dhuɔr Mawet. Ama ma juël abac le wɛ̈t piny raan adhana. Ajoŋ kuk ke piny riaar ëbɛ̈n. Bï ca dhäär wën aa lɔ̈m ŋäär. Akën thɔŋdu akën nɔm. Lɛc tïrik, lɛc tïrik. Ajuɔŋ acie mer ɣɔ̈t diäk ke. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cï piɔ̈th ayum. Ɛn ë cɔl Rebeka Nyaŋ Deŋ tiŋ Biar paan diäär, Biar cï we mïth bɛ̈i paande ëkööl. Aca ke bɛ̈i liɛɛt baba yic. We kuc aguöör. We bä nyïï guöör në yekööl man can bɛ kɔ̈c ala kɛ lɛth. Kë wac alɛth kek ë paan Adöl ka yuku dueek ë cu lɔ ku we cök. Ba yäŋ gɔŋ ë cup kan nyääŋ, cup nyääŋ piny. Këdït cït kë ye gɔŋ ë looi acul bï wɔ jäl en ë cɔk wak aa nɔl cie man. Akɔɔr buk ya tɔ̈ ku berku tɔ̈. Ago pan Adöl, ago pan gak yen cie mär. Yen ka yï wɔ tɔ̈. Yen we cuk leec. Acie run wäär kënë. Run an cïn kɔc a wiëëk të ya tit Paluɛɛr. Ade pe cï wɔ dhoom, ɣɔn yen ë cieŋ piŋ ku wɔ ca wiëëk Paluɛɛr, lueel tiɛɛr abï bɛ̈n, ku ye tiɛɛr wɔ bɛ moc ye bɛ̈n. Na ye man, ke riän cï bɛ̈n, ariän ë mïthkuɔ ke bɛ̈n. Ee riän ka buk ke cam ke bɛ̈n. Ee riän ë ɣööt buk ke cieŋ ke bɛ̈n. We kuc wɔɔk ku we buk ke nyic. We kuc wɔɔk ku we wɔ nyic. Wɔɔk tiŋ na cɔl Ayɔl Nyiël, wɔ ke jör ke köl tök, jör wɔɔk ë köl tök wulë. Wɔ dhie wɔ tɔ̈ paan Adöl, wɔ ye piɔ̈th ayum Adöl ë. Në cɔk, wɔ ɛn adït jam në cɔk kërac we yök. Paan Adöl cɔk kërac yök, wa cï wa nyin nɛɛr, ye kërac cï paan Adöl yic. Wa ye kɔ̈ɔ̈c thïn, ë cɔl ë tiiŋ yäc, ku cɔl ë bɛ tiiŋ ë dë, ku wa kääc ë cap ë dhël ë paan Adöl yic. Jɔŋ tëër ë moor. Wa ye kɔ̈ɔ̈c ë kërac ë ka Adöl yic. Cä Adöl riɔ̈ɔ̈k ke pɛ̈i wa kääc thïn, cu wa ca tɛr muk. Cä Adöl mat, ku wa kääc thïn wa yɔr nyiëël abï wa jäl guɛ̈ɛ̈r kɔ̈k. Tëër ë moor. Yïn raan be jɔc lueth, aba bɛ la tëdic paandu. Ku wek kɔc tɔ̈ Amerika, we cuk ke leec. An, acï rɔm ya wä raan dhël ye tï, go luel, lakë nɔ diäär ka Adöl, go luel, wɔ cï la ka tuɔɔc Amerika, de mïth wa, go luel, yakë diäär cï looi. Ye paan Adöl, ye paan piɛth arëët. Ka ke kɔɔr buk ke tëë dɔ̈ɔ̈r, ni cak a bɛ̈n ke bɔ̈ man ka miɛc ke. Amen. Na cɔl na raan ë jam ka cak ke kɔɔr, wɔ cï puɔ̈k acu ye gam. La raan tɔ̈ bä la tɔ̈, bä la miɔɔc ɣöndu cɔl lɔ reec ke, në ke ŋuɔ̈thun la lieny, aka bä miɔɔc bek, aka bï ke thiip. Wɔ ke rɔt piɔ̈ɔ̈th dhuöl cieŋ atak thok. Wɔ cieŋ baai. Man ë duɔ̈k baai, cäŋ baai ëtï. Cäŋ baai. We cuk ke piɔ̈ɔ̈th diäär wɛ̈tkuɔ. We cuk ke piɔ̈ɔ̈th në diäär wɛ̈t amɛ̈thkuɔ. Diäär mockuɔ atɔ̈ tɛ̈n, yï tiŋ nan Mayen, wɔ ke thiaak ëtök. Ë wäär rinyda. Agɔŋ Anyuɔɔi. Ku ya wäl aliɛp ake dhuɛi buri tök, awäl anyii, awäl aŋïn kɔ̈ɔ̈c cï wɔ kɔ̈ɔ̈c. Ë wɔ cï kɔ̈ɔ̈c wui akë nïïm wan ka bï lɛ̈k we cam paanda, ku wɔ muk baai rien. Wɔ cak aa lɔ bui aa nyiëëŋ, wɔ bï baai muk rien. Rin ke paan Adöl acï kɔn ke waan, cï mat cï wɔ bɛ̈n en. Yen aya lɛɛc, kë cä looi cï wek kë piɛth piɛth looi mïthkuɔn cä ke dhïïth. Diäär mockuɔ ku diäär wɛ̈tkuɔ, we cuk ke dhuɔ̈k lɛc arëët. Nyïïr ke nyïïrkuɔ. Nyïïr ke nyïïrkuɔ, we buk ke bɛ leec, wat nyïïr en, nyïïr ka cuk ke jar nhial. Na ŋɛn ka wan na cuɛr biök acï riöŋ wɔ ke waan, kënë nyan ma kudït. Ayuk a wër ke nïïm. Wa cï riöŋ wɔ ke waan, wa nhial nyïïr. Nyïïr kuɔn ku bak en abak. Nyan dɛn ala yuk kuɔr arou. Ayuk kuɔr arou. Nyan riɔ̈ŋ ma biëc. Ë ka bï wä nyin man cï wä wan nyïïr acuk ke jïl. Man ë nyïïr a ŋïl, ë nyïïr kiek. Ayuk ke lɛc wër yöŋ kuɔ ye. Ayuk ke jɔ röör, pan aduë pan ë nyïïr kiek abï a röör thïn. Pan wä nyïïr, nyïïr kuɔ cï röt a yöö tïŋ. Wok nyïïr bɛ kun ke nyïïr kuɔn. Aba la ŋïn ke cäŋ dhuk ke thäär. Ke nyïïr kuɔn ke ban yök ke nyïïr anhiɛɛr wä nyïïr. Wun ë go kërë ka gɔt ë go jɔp yɔn. Abï wok bɛ a cɔl jɔp nyïïr wut. Kënë aya yɔ̈k kën bɛ jäl rin ka Adöl. Man wek kɔc tɔ̈ Amerika. Na cï nhiëër Adöl ka nyïïr cï la cï ɣet. Amerika cie man. Ke we, ke kënë, luɔi ka piɛth bï a bɛ̈n cï man cï nyïïr rin bɛ̈n a wac nyan kor col acu piŋ wa. Wac nyan amɔ̈r atër acu piŋ rin. Wac nyan wun jɔl acu piŋ rin. Ë pan ye nyïïr ciɛk aman duɔ̈k piɔ̈u niɔp. Wɔ tɔ̈. Wo wa bï raak ŋën wa, wo wa tui ka ke buɔ ba wa ala ŋën. Yen wɔ lec wek arëët. Wɔ lec wek arëët nyïïr kuɔ. Wɔ lec wek arëët diäär wɛ̈t kuɔ cieŋ wën nyïïr kuɔn apiɛth. Cï man cï wɔ wan ya wan kuur en. Awan a cuɛr biök në ye moc cï man ë käŋ ye wɔ ye cu wɔ ye cu. Ala ka yuk cɔl Malindït. Ee nhiëër. Man duɔ̈k panda cak bï rɛɛc. Bï rɔt a tääu nhial. Cak panda bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ cï man tɔ̈ wɔ kenë dɔ̈ɔ̈r yic. Na liep we nyin man ba wɔ ŋic bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n we mit piɔ̈ɔ̈th. Aka ya ŋuɛ̈m ka liep wɔ thäär. Wɔ ye yep tiim. Ku man wɔ la ŋïn. Man raan nyic raan de wäär. Bï rɔt piɔ̈u adhiau wɔ cieŋ baai. Yen wɔ cuk ke leec. Kë ca looi. Wɔ cï tiŋ wën kuur acuɛr biök acu piŋ rin wäär. Wɔ cï tiŋ na ye ma muɔ̈r acu piŋ rin wäär. Yen wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ku wun, ku wä, ku jɔŋdït ajek. Amin. Na cä ye lueel wɔ kɔc cɔl kɔc many akɔ̈l acïn raan dak yic. Wɔ naŋ cual ke thär, wɔ këda bɛ̈n ë 82. Na le mat të jën ke tïŋ cï wɔ ke tëë rin ku wun wä ku jɔŋdït ajek. Ɛn ë cɔl Nyaluaŋ Agɔɔt. Wan nyan kɔ̈k alɛ̈ny. Wan tiŋ raan ë cɔl Makër Jɔ̈ɔ̈l. Cï arem nɔ̈k thɛɛr, ku ja rëër, ja rëër, a Adöldiɛ̈n anhiaar tiɛŋ abaar. En ka rɛ̈ɛ̈r ɛn aɣet cï man tään ëtënë. Ayan ë dhuɔ̈l lɛi ë paan Adöl, paan Adöl akok tiɛŋ abaar. Mïth cä atɔ̈. Col Makir atɔ̈. Deŋ Makir atɔ̈. Kur Jɔl atɔ̈ Amerika. Acak piŋ. Yï tiŋ Kur aake lueel wäär ke mïthkuɔn ke kedhie, aake lueel. Acak dhuɔ̈l lɛi, ë kë cï looi, ë kë kën ka looi. Bï wɔ cɔɔl, ke wɔ ye ka cï gäi, go ka rabiada, go kë mabuda, go kë cɔl bɔ̈. Acan ke leec, we cak leec ë tɔ̈duɔ̈n tɔ̈ we rëër we. Wɔ kën wɔ yiic tek, wɔ tɔ̈ wɔdhia. Ë tɔ̈ tɔ̈ wɔ, wɔ tɔ̈ wɔdhia. Baai tën paan Acol ku lec. Aceŋku, wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn. Wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn aɣet cï man tɔ̈ wɔ tënë. Wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn, wɔ kën jäl. Acan we dhuɔ̈l lɛi, go ya mïth ke nyïïr, nyan wun Jɔl ë thiaak tui. Ku ke rin bɛ̈n wäär ë kënë yic. Tiŋ Deŋ Jɔl, tiŋ Kur Jɔl, tiŋ Kuɔn Col, tiŋ Tawun akɔɔrku, ku Mathɛc Pak akɔɔr ke, ke ka cï döŋ wei. Bu yal jäl amol, bu yal aguär. Wɔ cie baai ke Bor, aka bï laar man, abï la ŋën man yïk cie ɣööt yïk. Abï laar kanitha thok, kanitha la ke yïk, acïn tiɔp, acï la, wɔ rɛ̈ɛ̈r abac. Ee kënë, acan wɔ leec kë cä looi, ku kënë ababa dhiac ke tak yic. Cï raan cï we cɔɔl wäär ku luel amiɔc wɔ, wek aake tak. We bï wɔ miɔɔc ë kanitha da tëdan bï wɔ tɔ̈ thïn. Acak lɛ̈k wek akë ke we mïth akëc, we mïth kuɔn tɔ̈ ë tïŋ we wën bɛ̈ɛ̈i cä. Cän Makir ë raan thii, aye kan piny ë mïth nïïm, na cï ca dhiɔp, aca ca dhiɔp cï man can lec lööny wei, ke diäär moc cä tɔ̈ ë tï. Aya ke kan cɔɔl awei diäär moc cä. Ee kënë, acan we leec, rin wä rin ke dhiak, rin wä rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɛn, kë cï yiɛ̈n ɛn, an cï yiɛ̈n cual cä. Cual cä ke yiɛ̈n ɛn alama aguto makɔn. Cual cä ke 55. Cual ciɛn ke, ka ciɛn ke thabun, ka ciɛn ke dheet, ëbɛ̈n ë yiɛ̈n ɛn ëbɛ̈n. Anɔŋ 82. Anɔŋ 82 ke këdï. Bun aca yï, bun ë akër tiŋdït. Ca yï. Bade. Bade. We cak leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït. Ee yen we diäär. Apïu ë cuɔ bɛ̈i dï ke pïu këde. Wït nɛn camera clear. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen wɔ kɔc jam ënë, wɔ ye kɔc ke Saint Luke Archdeaconry, paan Pandiäär. Wɔ leec akutnɔm cï bɛ̈n, ku akutnɔm yen cï ajuëër, juëër bï ke mïth ke tuɔɔc, bï ye luɔi bï looi, bï paanden bï tïŋ, kek aa ɣööt ka cäk ke tïŋ video yic. Ɣɛn ë raan jam ënë cɔl Petero Kur Majök, ɣɛn ke archdeacon de paanë, ku ɣɛn ke abun Muk Luaŋ. Raan kääc kënë ɣɛn ë mamada Rebecca Nyaŋ Deŋdït, ë tiŋ ë Biar Pandiäär. Raan de abun de tɔ̈ kënë yen ë Jacob Duŋ Agɔɔt, yen en ka abun ë Rul Adïn, tɔ̈ kënë ɣɛn ënë, wän mäthda ka nyiɛc Thuc Athiu. Wɔk aa kɔc kääc në nyin ë kanitha yic, ku jɔl a youth ë döŋ bï tënë, tɔ̈ nhial lɛ̈ŋ wɔ tim thar wɔ ke la lɔ̈ŋ bï ye cïn të thiɔ̈k ënë, të le wɔ lɔ̈ŋ thïn amec kënë tënë. Kë tueŋ ba lueel aya lɛc en ka gäm Nhialic, wek kɔc cï ye röt ë kɔɔr ba bï lööm ku ba la yiɛn, ba la be wek la luui thïn. We cuk leec, na juëër ca looi, pol cïn mïth pol wäär aköl, ka diäärkuɔ, alë wɔ piɔ̈th yum. Kɔn ee kënë, kɔn en yic thiɛ, acie miëth cï bɛ̈n en ë dït arëët. Ee nuɔm ca kɔn ca looi rɔt baai, bï baai bï yic kɔn guɛ̈ɛ̈r bï kɔc pol, bï baai bï rɔt nyuɔɔth ke paan të cieŋ, ku ba la tïŋ kɔckuɔn atɔ̈. Kën kënë, aye wɔ lɛc, ayuku gäm Nhialic, ku ayuku gäm week në kë ye we tak në kɔckuɔn. Yen në Nhialic nyin, ke täŋ cït täŋë nɔŋ kë bï kuɔny we, ku ka bï raan de week ca looi dɛ riëëdɛ bï luɔ̈i baai. Ka lɔ raan week le bɛ̈n tënë wadä, ka nɔŋ kë bï looi. Ba bɛ̈n ke yïn ë tik akääc en ë diäär ke Junub Thudan yiic, ke yïn bï nɔŋ kë ba lëu në luɔi Junub Thudan. Ba bɛ̈n ke yïn ë moc, ku ba kɔ̈ɔ̈c ë Junub Thudan ënë, ka nɔŋ kë ba lëu në luɔi në Junub Thudan. Ë cän yïn ë tak në kɔckuɔn, ku kɔc kek ka yen raan ke ya mukthol. Në nyin diëëc në kanitha yic ban jam, ke kë ban jam cï man cïn ke ɣööt ke tïŋ, ɣööt cï wïïkë, ku jël a tiëëu cïn kɔc jäl thïn. Yen ë loiku wäär cï ke ye të thöny, ku kucku aa yen pïu yen ë tënë dëër. Ku në ye man wɔ cï kar wɔ cï cuɛɛc cul agek thar ciëën ë tï, ë wɔ kor bu ye tiëëu bu cuɔr thïn. Ku cor de thïn acï kɔc ariric, ku ka ye looi në käŋ, ku na ye looi ë käŋ, ke ka cït ka wäär aköl ke cä kek bɛ̈ɛ̈ikë, ë takë. Ku na takë ye kënë, cï man ë täŋ cï we ye kënë ta, ka luɔi kënë kööl tök. Cï man wäär looi we kënë, cï raan de wɔɔk cï we thiëëc, wɔ kɔr miɛth nɔŋ week. Ku luɔi ca looi, ë yak thiëk ca bï ya kököl, panda döl ënë, agut cï kööldä. Ku yen, ee kë bï döŋ, ku kë bï kɔ̈ɔ̈c athɛɛr bï ya nyuɔɔth aŋɛk ke looi kënë wadä, yen ke kääc wɔ kɔ̈ɔ̈th cï wïïkë. Ku na ŋa loku ye looi, bu looi në rötduɔ̈n, bï kɔ̈ɔ̈c cï ke kääc të nɔŋ kɔ̈k, ke yen cï ya cɔl Jeruthalem, yen acï Nyicak looi kööl ɣɔn, ee looi Nyicak. Ku Nyicak aa kɔc cït wɔɔk. Ku na tɔ̈ ku wɔ tɔ̈ na ajuɛɛr, cï man ajuɛɛr ben wɔ ken looi, ku ka cï bï lɔ nhial, cän baai ca tïŋ acï abor acï cöu, kɔc juëc acï tɔ̈ në bɛ̈i yic, ku kɔc juëc aa tɔ̈ ku ka röt cuɔr bï ŋɛk bï ya muk cul në lon ë kakë, acïn të ben purtha ben tiëëu de Nhialic ben lɔ piny ben tuɔl. Ku na ŋa luel ku yen, ke wɔ kony, kɔɔr kuny të nɔŋ week, ke we mïthkuɔ, ke ye röt diënë, yen ke wërëŋ ca yiɛ̈n week. Ku na ye raan kɔɔr bï ɣɛn yuɔ̈u, bï ɣɛn piŋ röt, bu jam ɣɔn ë yen, ke namba dië ë 09 24 62 82 68. Yen ke namba dië kënë. So we lɛc keek, wën ɛn cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ɛn bï ke kɔc cienkë, ke aba kek bɛ gäm purtha nɔŋ raan nɔŋ ke state bï lueel. Wek ca kek leec, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku abï week bï ya muk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic pïïr ke raan ëbɛ̈n mer agut raan tɔ̈ Amerika. Acie luɛɛk kë löŋ ë gam bï Nhialic ayï liep ë yic. Yen raan we muɔ̈ɔ̈th në athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee bï Nhialic bï ku we kan piŋ, we ŋïn, kɔc mäth kenë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ya ke muɔ̈th ë din ë jam ëlä, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke diäŋdït, ke wɔ cï cieŋ wei, ke wɔ kën bɛ yï, we këër ke than, ku dualduɔ̈n, täkë wädë, awe pial gup, Amam guak, abon ajuruk, abon alabon, aya nu muɔ̈th ë din Nhialic. Ë din, acän ka kuan ke pol, ke paan Adöl atɔ̈ pei, ku rin ke wëi ke Nhialic, ke ka mäth ɛn ke week. Kɔc tɔ̈ kënë ɛn en, cï man a wun Peter man cï jam kënë week. Na ye muk në kanitha ke paan Adöl, ke wɔ ka muk kanitha paan Adöl, ɛn ke tiŋ muk archdeacon. Gɔl kanitha cï döŋ gak, ku tɔ̈ Nyaliro, ku tɔ̈ Macar Agɔɔk, ku tɔ̈ Lual Jɔk, ku jɔl a archdeacon man en tɔ̈ wɔ thïn. An ka muk ke diäär diäŋ ka Adöl ke. Wai lïï në le wɔ biic, ku wai päär në kööl ke looi cï man cï we päär ëkööl. Yen kë gäm ku ka lɛɛc, man kë wɔ kënë, ë kanitha en ka ya man nɔm da Adöl ëbɛ̈n. Yen lɔ̈ŋ ë lueel ke ku mɛɛr en nɔm thïn. Yen ke cä ŋën të kɔc we thïn abï, acä ŋën man të kɔc wɔ thïn. Ayuku cɔl paan piɛth wään ke yuku guɛ̈ɛ̈r. Ku man wɔ cï lɔ tim thar. Yen ë lɛc ca cu yiën week. Cï we paanduön cï we ke lɔk acä kɔɔr awa ba ŋën. Aɣööt kë diäär moc kuön. Acä ŋën piu yiic. Ë la yen cïn ë wɛl thok la ciëën. Yen ke wël awäär cieŋ kɔ̈k ka cɔl anyaŋ ku ajäl thïn ka lɔ jiëc yic, ku ka cou jiëc keek. Ë la dɛn dɛ̈k ke kën wän kɔ̈k ke wä yï diäär wan acɔl. Yen ke tɔ̈ la tueŋ ëbɛ̈n. Cï we ɣööt kë diäär moc kuön. Acä ke ŋën kɔ̈c kɔ̈c keek. Ɣööt kuan ke yök acieŋ acɔl nyit. Ɣööt kuan ke yök acieŋ acɔl nɔn. Kɔ̈c kɔ̈c ke ke piu yiic. Acä ŋën. Ku kanitha dït en ye baai guɛ̈ɛ̈r. En kën acä ŋën të tɔ̈ cï luöi en. Man wɔ la bɛ̈n ciëën tim thar. Ke wɔ ye nyin ke kanitha. Ke kë bï kanitha lɛ̈k week, en ke yuku lɛ̈k week. Ku kë cä looi, ë yï wɔ wä taan ke kɔc wɔ thïn. Acän kë cï paanduön cï abor pol en, en ke kɔc wɔ cï wɔ ŋën wɔ kääc piu yen. Aɣööt ke wɔ ke cieŋ kek ke kakë. Ɣööt kanitha thok, aya wɛ̈ɛ̈r. Kanitha guɔ, acï kuem cï man cï wek ke tïŋ. Yen nyin ke awuur ke Bɛ̈nydït. Man nya jɔŋ, wööi, ë cï bɛ̈n ku raan abï kɔc ë luaŋ. Na le tïŋ, ka bï piɔ̈u dhiau. Acän ɣɔn cïn bɛ̈n, ë cä Adöl yök thïn ëbɛ̈n. Ku man ku bï ka cä Adöl bɛ yök thïn. Ka lɔ Adöl yök ka ka la ma tök, ka ka la ma biör kɛɛc, ka ka la tim lil, man wala bɛ̈n tim thɔ̈ të cu waan. En ke ya riɛŋ de baai, na cï baai we weer, ke kë piɛth yak lɔ acä be lëu luɔi. Ku na ye we cie juiir, cï man cï we wundun Peter ye looi. Ku kanitha ë bï jäl juiir wäär, ku ke tök bï dhöth man. Yen nyïïr ke Nhialic, bɛ̈ny diäär cï thiɔ̈k në ŋethic. Man Adöl Biöör yïn cu piŋ röt wäär aköl. Yïn acu piŋ ku man, nya jɔŋ pööc acï bɛ̈n ke raan ake cï waŋ ŋën. Wäär cï wak piŋ röt wac piɛth ayum. Akäl ɛn ka ke yen ke diäär ake ye guai, cï bï a jam röt kɔc nïïm. Ku thaŋë, bɛ̈ny diäär ë bï acï bï tɔ̈ ŋethic. Yen cakë röt ë thön ke paan Adöl cï man cï we waŋ ŋën. Man ë wɔ paan Adöl cieŋ, na lɔ ku kemiic, cï man ë ya bor, ke rin ke paan Adöl amär. Ku na tɔ̈ɔ̈ku, ke rin ke paan Adöl acïn kɔn ke mɔ̈ɔ̈r. Yen ya kë piɛth, nyïïr ake cä we cä ke leec, diäär ke wëët cä we cä ke leec, ë luɔi cä looi, nyïïr thiaak bɛ̈ɛ̈i cä Adöl liu ëbɛ̈n. Në cä ka kɔɔr wɛl kuɔn tɔ̈, abï naŋ lïth baai kueen, abï ŋɛk en ë man acie raan rɛ̈ɛ̈r kenë yen. Ku cɔl thiëp kë cä looi. Yen kë cä looi, ee kë cï Nhialic piŋ paan nhial, ku abï raan ëbɛ̈n piŋ paan piny. Yen aye lɛɛiduön, ee cï raan luel, paan Adöl, aya kɔɔr ku acä yök tëde mec, acï tëde bï dhïm ë wei ye. Yen kë cä looi man köölë. Tëde nɔn yen jam tëde mec, mec acï tëde bï dhïm ë wei yen kë cä looi. Yen ke riɛl Adöl, kën Adöl ee riɛl ë diäär. Ku ke riɛl ë nyïïr, man ë nyïïr ke Adöl cï röt tääu diäär ku wɛ̈t amɛthkuɔn cök, we cuk ke leec. Ku we bï a tɔ̈ të wën wai awën nyïïr diäär wɛ̈t amɛthkuɔn. Ku nuɔɔmduön abï Nhialic tïŋ paan nhial ku abï tïŋ paan piny. Ë wɛ̈ɛ̈rë, cakë cïï wɛ̈ɛ̈rë bï ɣɔn ë luɛt tëde acï röt dhöm dhïm ë wei yen. Bï luak riɛl, bï luak Adöl bɛ piŋ. Nyï cak aa kɔc diäŋ cït Adöl. Ku ka ye Adöl ke luɔi cï ke cï nïïm ke. Ku ka luaŋ kënë kan looi acï looi baai na ka wa tiëm nyin. Ee kënë akɔɔrku ba jɔu, ba wa jɔu, wa kɔc diäŋ tɔ̈ në muk baai nyin. Ya kënë maar, rëër ë gɔŋ ya cï acä piŋ, ke we kɔc tɔ̈ Amerika. Ku në wa cï la kem ye kënë cï yuiir. Na jiëlku ka cï la yuiir, ka la riääk. Ee pan Kolnyaŋ jaar nhial gɔŋ ya cï ka cï Adöl. Ee kënë akɔɔr ba kanitha ba jaar nhial. Bï paan Adöl ciët tëde bï dhïm an wei yen, ë bï a luɛk ke ye tör lueth. Ee tan ŋö riɛl bï ciët tëde bï dhïm. Ku man yen gɔŋ ye Kolnyaŋ muɔ̈th nhial tëde bï dhïm ayuk gam. Ayak gam ku ayuk gam en. Raan të nɔm gɔŋ, acäŋ ma biöör ke gɔŋ, acï gɔŋ ye waar. Yen kënë wek nyïïr akëcä. Jälkë piööc mïth. Yakë jäl kënë looi. Piööc, la piööc. Cakë paan Adöl ayum rin kuɔn. Kë cï tëë wär aköl acï juöör gäi. Ɛn kɔc bɛ̈n ɛn, ee kë looi. Bä läm atök. Bɛ̈n ɛn, lakë bï. Anaŋ yen thärbär. Ku rou wetök rïr. Ku ka ya läm aa ke ŋuan ku wɔ cï kɔɔr wɛl diëŋ kuɔn tɔ̈ wä läm acuk ke miɔɔc. Akën ke kuɛn thïn. Ë luɔi thiek yï dot. Yen we ca leec kɛn ë cɔl Rebeka Nyaŋ Deŋ. Man ë tiŋ Biar paan diäär Biaar. Ë paanë, ë bï paan diäär bï ca ɣɔn. Go ya lueel acï bï ya baai, ku wäär wac bɛ̈n ku wɔ lɔ̈k ku yuöör ë piny ke thɔ̈ɔ̈r ku piny ku akënu ke thɔ̈ɔ̈r. Ku wɔ ya döör. Ŋɛɛ bɔ̈, ë bɔ̈ paanden. Ma ŋɛɛ nyuc, ku la wan adöl, so wan adöl acïn teer. Yen jamdiɛ̈, abï kɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, kan ee wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït. We cak leec. Ɛn ë cɔl Jacob Duk, Duk Agɔt, Agɔt Nɔkuac. So, ɛn tɔ̈ tënë ya raan töŋ abun tɔ̈ kanitha yic. Kek na de kë ba lueel, ɛn cï bï jam arëët, a wek aa lɛc kek wek diäär wɛ̈t ëmɛthciɛ, ku jël anyïr ake cien tɔ̈ riti. Acie naŋ wɛ̈t ëmɛthciɛ tɔ̈ cï man kɔɔr tök nyiɛc kek. Ke moc bɛ̈n na tɔ̈ baai cï man ya cie gätë, baai ë gɔ̈r tik, ana cï tiŋdu cï luui, ku cak këdu cak maar thïn ya, ke yen ke lɛc kë ca gam naŋ tik en. So, ke naŋ we diäär we lɛc kek arëët, cän tɔŋ cï diäär gɔl nɔm, yen ke kë rɔt lëu. Naŋ we wɔ röör këriëëc alëu ba guɔ taar. Ku na ke ku wɔ cï röt dɔ jɔt wɔ thiɛ. Ku we diäär, wek aa këriëëc dɔ gɔl nɔm, acï man cï wek kënë gɔl nɔm kënë. Ë lɛc dït arëët alec wɔ week. So, baai ke kën aca tïŋ, baai ë cuɔ riääk bɛ̈n ë Bor. Ku baai adhiɛc ke cieŋku. Ke ke yuku jal lueel en ke cïn kën acï Peter lueel. Ayuk lueel ke yen kanitha thiɔ̈ɔ̈dɛn, en ka yuk kɔn anɛŋ tarika ka buk tiëŋ tëde be lɔ tueel, ku be wek, be wɔ ke cuɔm thïn. Na ye ɣööt cï man ɣön ye ku ɣön raandä, ke yïn ŋa bï të ɣeer thiin du ba jal a tïŋ, ku kë ɣal ŋot ke looi cï man cï wɔ ke yï nyith ku yï kek nöön. Kën aa lueel luɛl ka tɔ̈ ya. Ke yen, kë na de kë ba määr wek, ke we ye diäär, diäär tɔ̈ tï. Ë din na lɛ̈m amir yen ë lueel ku lueel ka nɛŋ adöl bï tiɛŋ adhɛ̈ŋ. Din ka ŋot ke lɛ̈k wek ya. We kɔɔr ke looi kënë kööl acie diäär kuɔn ka döl tɔ̈ bɛ̈n Amerika ku acie ŋa. A we diäär tök ke, ku cï man ɣɔn en adöl ë raan tök ya. Ku ee ka juëc acï ke bï a lueel en kek en baai ŋot ke lɔ ke cɔl adöl man. Ayï col kuɔt ayï kɔɔr kɔ̈k lɔ kuc man ee ke lɔ pɛ̈k wei. Ku adöl ke nyic ke, ke yen we diäär cie kënë looi. Wek aa luɔu adöl. Ku aŋot ke lɛ̈k wek ŋa nɛŋ ŋadï, ke wek adhiɛc wek looi, wek abï röör kuɔn ja wɛɛi. Na ca lɔ ku lɛ̈k monydu alɛ, cän ayï raan cɔl abɛ̈ny ana ye lueel, kë ca lueel yïn tik. Na luɔŋ monydu wakɔ̈u lɛ, ku cak ba lɔ këriir yïndë, ka looi tawali. So, kën ŋic na nyic na ye yïn tik yïn ye jäl a jam lueel, kë kɔɔr ku bï wakɔ̈u ku kuɔny ke, ke moc abï cï thïn abï gam. So, na ŋɛn, ka cïn këdït yen ba juiir, ka kuɔk ka kan acï ke lueel kedhie. Ë thun ë ka ba jal lueel, cak röt cɔk cït adöl Biöör. Ana ye dhamandä. Wäär en cïn ala thɔn bɛ̈i atɛ̈ny puka. Ë lɔ ke naŋ biskir kɔ̈k cïn ke mïth acɔl man na jɔt mɛth ale man ke luel ka atɛ̈ny puka. So, ë kën kënë, akar ba naŋ rin kuɔn kɔ̈k ya kɔ̈k ke looi. Ka wäär cak ke guɔ bɛ̈i adik arëët, can a wɔ kony, can acuk buk ke cam, ku abï wɔ ke wik. Ku kër kanitha kënë, kanitha aya kër. Cï man wɔɔk ɣɔn anɔŋ dhaman cïn kanitha kɔn dɔc wɛɛi ɣɔn gak. Ana raan cï kaŋ de bï lueel, can ë raan pandït go lueel, ye paan cï pel piny aba döl lɔ bï ake ye kɔn lui dhïŋ, wɔ ke lui dhïŋ. So kën kën alɛ̈k week, akaar na lëu rɔt naŋ week, ke bï a wɔk ë luɔu yɔl thar, buk lɔ nyic akɔ̈th. Yen we cak ke muɔ̈th arëët. We cak ke muɔ̈th arëët rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jël. Yen an ë cɔl Agäk Kuai, Kuai na an ë cɔl Daniel, rin kanitha. Ku ɛn a lui kanitha yic tënë, paan diäär Archdeaconry. An tɔ̈ ye secretary Archdeaconry. Ë lueel Peter ku lueel en kɔc rin ɛn ë cie kɔm gɔ̈u dhël yic kɔc kɔ̈k, ke we, ke röör kuɔn anyic ɛn, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jël. Ku diäär cï ke jäl athiak ë tïk akuc ɛn. Yen an ë cï gääu nhiath dhël yic pïu, ku rin cï aakë. We cak ke loor arëët. Ku ɛn mit piɔ̈u, ku ɛn kɔc mit piɔ̈ɔ̈th ëyadɛ̈, ku miɛrkë piɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Yen käŋ kak acï kɔc ke Nhialic ke lueelkë, ka kuɔn dhal wɔɔk. Kër kanitha ama ɣëm arëët, paan yen Nhialic door thïn, yer ke yï naŋ athiɛɛi. Ku ka cïn dɛ athiɛɛi, ee kë cït kën acï Rebeka Nyaŋ lueel gɔŋ ë nya cie athiɛɛi, ku ee rin kuae ke laar bï. Ku athiɛɛi ke kë cït kë yak piŋ akööl yiic, na de ke ma cäŋ deŋ yer ka nɔŋ këc kan kony paan Bor tënë. Ku athiɛɛi ke kë wäär cä piŋ tɔŋ Mabiöör Ŋueny anɔŋ kë cï kony paan Bor tënë. Acäŋ Mabiöör, yer ke yï dït paan Bor nem nɔm wäär, ku acï gɔŋ yic ba nem nɔm man rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jël. Yen kënë aya rɛ̈n nhiaar na cï we lɛ̈k kër kanitha, ke kanitha abï yï bï kɔ̈ɔ̈c. Yer ka bï wɔ nuɛn kuɔn ke baai, yer ka ben wɔ kek aa cɔɔl thïn. Yen de thɔ̈n wek ya we mïth kuɔn tɔ̈ tï wën diäär. We diäär ke mïth akäcä, ku yak diäär ke wät amɛth, ke mïth ke wät amɛth cä adë, ku takë ëtɛ̈ɛ̈n, ë ka piɛth, bï raan bï naŋ kë kony, ku kë thɔ̈n week, Kunyduɔ̈n ë cï kɔc piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr arëët wäär aköl, ku kɔɔr bï dhiɛl ke mit piɔ̈ɔ̈th man köölë. Ku kë jäl thɔ̈n wek aluɛl aa mïthkuɔn jäl ke dhiëth tɛ̈n, piööcë kek thoŋda. Bï ŋɛɛ bï thoŋ yen jam ben mɛnhde piööc. Ben mɛnhde piööc ago meth ago thoŋ nyic ago ke tɔ̈ ke mïthkuɔ thaar de cï man tɔ̈ wek tɛ̈n ke we mïthkuɔ. Yen tiŋ Kon Ater ë nyan ke nyïn. Ku anɔŋ dhëmën can jam ɣɔn ye ɣɔn thoŋ Jiëëŋ. Dhëmën can jam ɣɔn yen thoŋ Jiëëŋ, guɔ thiëc jäl lueel na yïn kë cï thoŋda nyic, kïn jël mïthkuɔn ke jël ke piööc thoŋ Jiëëŋ aya dë go gam ka piɛth. Kënë apiɛth bä piööc wek ke mïthkuɔn tɔ̈ tɛ̈n, acï meth piööc jam, ke duɔ̈k kek guɛ̈ɛ̈l. Ya ke cɔl nyic thoŋ lei, ku ca ke nyic thoŋda aya dɛ̈r ka bï ke waar ta thaardë. Cän dït ë kë lɔ ke bɔ̈, raan week rir man anɔŋ kë bä thueet thaardë ku abï mɛnhde lëu. Ku na ca mɛnhdu ca nyuɔ̈th kɔ̈kken, ka nɔŋ kë ber kuöny baai thaardë cï man ɛn kë cä kuöny baai ëköölë. Man yen an mit piɔ̈u arëët. Ë jamdɛn cï wɔ jam man köölë. Anyiɛɛn ɛn adɛ̈ ke nɔŋ kë bï Nhialic we cɔl piɛl gup ku bï naŋ kë kuöny ke baai cï man ë kë wäär aköl cä kuöny baai. Ku yen din mäth ɛn wek yadë, ee din tiŋ Maköl. Ee din piɛth arëët abï nyïïr Adöl tënë. Ana dhuɔ̈k raan thiëc man can a kɔm ë tiŋdï abɔ̈ luel am la rëër jenenic, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jël. Yen din ë ka mäth ɛn we tɔ̈ jenenic. Ku we bï dhiëth bɛ̈ny gak cie paan däk cï lueel abä bï dhiëth ku we tɔ̈ jenenic paan col kuɔɔt. Din ë ka mäth ɛn week. Ee yen wek kɔc bï la daai, ee këdɛn loiku, wɔ ye kɔc ke cɔl Adöl. Të kɛ̈c wɔ thïn ë pan diäär ka kɛ̈c wɔ thïn. Ɛn an raan jam an cɔl Acol Akër Thiɔ̈ŋ, an tiŋ Maköl Col Ŋueny Adöl. Raan dɛ kɛ̈c wɔ ka aya Yun Gäi Alit, ë tiŋ Macär Col Adöl. Wɔ ke tuuc diäär, kek diäär ka Adöl tɔ̈ bei. Ku bï ya wɔ bï rötden tëk ke bei, wɔ bï bɛ̈i. Yen kënë acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ënɔŋ diäär, ku we diäär. Yen ke baai kënë, wɔ ka cï pïu wei, wäär alɔ wɔ ye kek jɔr kɔc kök. Wɔ ye ke jɔr wäär pïu wei bï wɔ bɛ la kan tëɣer. Të cie baai la thïn yen ke kë ca tïŋ. Lanu kɔc Nhialic aa jam wäär lueel awɔɔk ka të Nhialic piɔ̈u ku ye runde bï bɛ̈n ku lɔ pïu lek kɔc, ka yuk nyic we bï wɔk dhil ye kanitha. Ee këden ka bï ya kanitha mïth aɣet cï kööldɛ, kɔc acï bï jäl wɛ̈r yɔu tënë. Yen kë ye wɔ bï dɔm tënë manë, ë bä la tïŋ mia. Ayun Gäi abï këthiinde bɛ lueel, ku wɔ bï jäl atë bï kɔc ke nïïm maar buk bɛ la jam manë. We cak leec rin ke Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen we diäär, we cak leec arëët, ɛn ka Ayun Gäi Alith, an ë tiɛŋ raan cɔl Macär Col Adöl. Kë wäär cï we wɔ tuɔ̈c we mïth akɛckuɔ, ke cï wɔ bɛ̈n thïn ëman thiɔ̈kë. Baai cuk yök, baai cï riääk ëbɛ̈n, baai cïn tëɣer nɔŋ en. Kanitha yen wɔ Nhialic da kɔc lɔ̈ŋ thïn ke cï ya piäu man thiɔ̈kë. Atë lɔ̈ŋ kɔc thïn man thiɔ̈k, kɔc aa läŋ tim thäär, ana cak la kɔc aa läŋ man ë köl yom läät, ku bɔ̈ deŋ, ka cïn të lɔ̈ŋ kɔc thïn. Kanitha ya piäu nyin ëbɛ̈n. Yen ka cä tïŋ tënë kënë. Ee kënë acie bɛ̈n abac kënë. Ee kë tɔ̈ ya ke cɔl akɔɔr kuɔc ke wek kɔc wäär la dït nhiam kɔc wïc ku ka ke la dït reti. Yen kënë manë, ku cï bɛ̈n ke ba ye riääk. Ë baai cï rum man thiɔ̈kë. Ku anɔŋ ë kam juëc tɔ̈ ke cath piny, ku ake kuc kɔc cök, ke ba käc yïn raan acï nyic. Kë piɛth cä looi tënë, alec wɔ wek arëtic dït. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, we bï kɔ̈k cït kakë aba kek aa looi, kuan cï kɔc tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ɛn ë cɔl Mary Nyakan Jirial. Ke ka rin cï. Ɛn ë të ciɛŋ ë gak, të cɔl gak. Ka du piööc thïn, ka luɛɛn thïn. Ada lueel raan ŋɔny, wek mïth tɔ̈ ɣeer, në ke cieŋ yen ë cieŋ, wek mïth kuɔɔk ka döl tɔ̈ ɣeer, wek thiäk, wek cï mïth ke cïï, në ke cieŋ yen ë cieŋ. Ku ke luɛɛl, acï bɛ̈n wuucic, acï bɛ̈n wuucic, baai acieŋ, baai acieŋ ka man cï wek ke bɛ̈i, ca yök paanduön abä. Paanduön acieŋ. Duön wek piɔ̈ɔ̈th, luɔi wek piɔ̈ɔ̈th apiɛth wek mïth. Wɔ tɔ̈ wɔ kɔŋ wën na ye ke cä ya baai, ke ye ke lɛ̈k wɔ, bï baai a jɔ̈ɔ̈k wek ëtï, bï wek baai a luui. Baai acie wek cuk ke dïït, ku kɔ̈k ke dïït wɔ aa lɔ, wɔ ka tɔ̈. Ku man ke lɛ̈k wek kënë, athiɛɛiduɔ̈n, wek gup pial, wek gup pial bï wek kënë ba jɔp yic run ëbɛ̈n. Ke lueel raan kɔn ka, thiɛɛi Nhialic. Aluɛl, ë? Ë raan cɔl Pany, Many Nai. Aluɛl, ë? Kë ca looi we mïth Amerika apiɛth arëët yic. Ba yuk col ë thɛcku. Man cï we wä dëël ëmën. We cï pïïr aca bɛ̈i ku ama cä maai ka döŋ wei. Ku week, duakic ë kënë, kënë ë diëk, ë ja diäk man ë lɔŋ wɔ nhiaar ku arëët yic. Akënë, kanitha ë lɔ ke yï ke ɣɛny, ë ɣɛny piny. Wɔ be yen ke të yï thön ke week, ë rin ke Nhialic. We cak muɔ̈th ɣodhie we pan col kuɔ. Ku yakë thïn adöl wën ë jiɛɛr ɛn kuɔn. Kɔn ruääi kɛn wek ëbɛ̈n, ku ŋäth ku ke raan bɛ̈n pial ku wën ë paan paandiɛ̈. Wɔ lec Nhialic acän cï Nhialic cï wɔ caath wën riic. Ë tëë wäär, ku buk wäär aköl. Message ë bï wɔ ku wɔ ke toc diäär adöl keek. Diäär ka adöl, tɔ piny de aɣeer. Paan de US ku jɔl a paan de Australia. Ë diäärkä, a paanden acï piŋ man cïn baai man cïn koor. Gokï lɔ kut ë kecin, ku konykï kɔcken abuɔɔric. A kɔc tïŋ kɔc mɔ̈u, ɣööt aa wïïk, ku mïth wäär cï kek kuur kedhie, acï abuɔɔr acï kek jäu piny. Tɔŋ piny ë loi pïu yic. Kakë cï ke kuur bɛ̈n ariääk, acï ke kecin juaar, ku ka bɛ̈n bï kɔcken bï neem. Wɔ kɔc ke toc keek, ɛn ë raan jam tënë, ɛn ë cɔl Deborah Ayuen Gai Alith, ɛn ë tiŋ Adöl, ɛn tiŋ raan cɔl Michael Macän Col Aliɛr. Wɔ cak lec wedhie we paan col Kuɔt. Në yööc ë wɔ we yök, wek kë lɔ në ɣön peei, we dhiɛcku we rɛ̈ɛ̈r pïu yic. Ku kɔc tɔ̈ në aɣeer, message yïk lɛ̈k week, ayïk luel wek ka ye baai nɔm ke week, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈nkä. Wek ka ye baai nɔm acïn të cï we lɔ thïn. Aman thiɔ̈kkä, we yuk ke leec, ku we yuk ke loor, ba paan paandiɛ̈ cieŋ acän ayuk bɛ̈n ku yuk bɛ̈n wäär riaar cï man wäär bï wɔ wacï yic bï thiɛɛr. Wacï bɛ̈n ku nyuc ku baai ku baai kënë puɔ̈lic. So kënë, të thiin cï döŋ, abï man ë wec Makɔl bï jäl bï thök. Wec cak leec. Jɔŋdït Lajik. Diäär, ku jɔl a wɛ̈thii, ku kɔc dïïr ke kakë wël kɔc ke Nhialic, wek aa cɔk kɔc pïïr, na cä lɔ̈ŋ ke cï kɔc en cï ke ŋoot, wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛɛr yen aa bï ŋɛk jäl alë, an cɔl Acol, Acol Akëër Thiɔ̈k. An ee dhïth paan cɔl Aŋakuei Lith, wan jɔl a tiŋ Makɔl Col Ŋuny. Na ba dɔc yööt de we ba ŋɛk cɔl man Ŋuny, ka ba ŋɛk cɔl man Anyiɛth, ke yen ka kɔc cï kedhie, ku cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc paandiɛ̈ an mit piɔ̈u arëët ëköölë. Ku ɣɛn an cï kɔc wën nïïm an cï rɔt looi cï nyan ë thiak man ë lan ɣɔn kën kɔn yöök wan week. Yen an ɛn ka wäc röt alë ke yen ka. Ba lɔ kë bï wɔk, ë diäär ka ke toc wɔk. Diäär tɔ̈ US ku jɔl a ka tɔ̈ Australia. Ku të yöök wa thïn wan ke diäärkä, anɔŋ kë cï tiŋ ë Gäräŋ ë Deŋ Mabiöör cï bɛ̈i bei, ë cɔl group. Ë group ë gɔ̈ɔ̈r nɔm Adölic, nyïïr ku diäär. Ë group anɔŋ nambadun ë telepun, ku jɔl a smartphone ye wɛ̈thii yïk muk. Ke nambadu alöm, ku lɔ ku lui connect kenë nambɛth ke kɔ̈kkä. Na lëk jam, ke wël ke kɔ̈kkä abï yïn bï yök. Goku jal lui connect wɔ diäär ka Adöl tɔ̈ ɣɔn wäc, ku jɔl a nyïïr ka Adöl, ku jɔl a mïth ke nyïïr ka Adöl. Wɔk wɔ ya mɛt ku ayuk ke looi ë telepun yic. Na nɛŋ kë kɔɔr bï looi, ke ye kë bï kuöny röt, ka ye ka bï ke juiir cï man yï lëu aye cieŋ, ka ye juiir kɔc tɔ̈ telepun yic. Raan ë US, raan Australia, raan ë Kenya, raan ë Uganda, ku kɔc tɔ̈ Southern Sudan, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Canada. Wɔ wai tɔ̈ tök wiya. Ëna ye wäär cä Bor cï bɛ̈n pɛɛi bɛ̈r, ke diäär ke US, ku jɔl a diäär ke Australia, abï nyuc piny, ku luelkë wɔɔk, wɔ ye kɔɔr bï kɔc baai la neem. Wɔɔk wɔ nɔŋ kɔc kɔ̈k kuc kɔc baai, ku kɔc nyic kɔc baai, wɔ ye ke thiaak ku bï wɔɔk ëtënë, ku raan de thiaak rɔt kuc wäär ku akï lɔ baai. Yen kë yuku kɔɔr buku looi, wɔ ye kɔɔr bï kɔc baai la neem, ku bï kek la tïŋ ye tän ŋu cieŋkë paan paandiäär. Ku bïk wɔ ŋiɛc ya ke wɔ nɔŋ piɔ̈ɔ̈th baai. Ake dhil ye wɔ tëëk yen ka liu yen ka cï wɔ yöök wan keek. Wek, we ya cɔl Akër wën Ayuen Gäi, we yuk ke tooc, kë ye wek kë ye nyinda. Ba wɔɔk la lɛ̈k kɔc dït tɔ̈ baai, wururkuɔ, ku wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikuɔ, ku jɔl a marurkuɔ, ku diäär moockuɔ, ku wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikuɔ. Ba la luel diäär ka Adöl, ɣön tëëk kek ke thïn, baai tënë ayuku ɣoi yiic. Ana ye kööl ë yuïr, ke wɔ ye duɔ̈ɔ̈r miɔl, ee piny ke mɛi, ku na thiɔ̈k ala burut, burut puɔth cir cir amayɔk, kë la yï wɔ jäl lɔ, yen ke liu. Yen wɔ ye kɔckuɔn, wɔ ye kɔckuɔn, ku ayuk nhiaar, bï wek la neem ke kɔn lɔ ke, ke ye rötda, ku buk wek tïŋ yadɛ̈n, ku jam bï wek jam, yen ka bï wɔ roŋ, yen ka bï wɔ ye bï lëu ë cïn. Acïn din ë la cam, ku kuc të tim yen nin thïn. Yen paan diäär tëtï ka gak, yen ke paandɛn bï wɔk thïn, ku ɣön të wɔk thïn, a wën yï wɔk bï lim ë ɣön ke pïïr, ku na tɔ̈ Nhialic cin, ku wɔ bï la mat miäk. Ë cï Nhialic ë juiir, wɔ bï la mat baai. Ë kën yen ke cɔl diäär wɔ bɔ̈, diäär ke cɔl wɔ bɔ̈ rin ke kɔn ŋär keek, keek abuk kek lueel. Acïn tiŋ yic thiɔ̈k abä cï yïn tik cï mandiën kääc ɛn, ku luɛl bä tom la rït atim pïïr thar, ku acïn mony tök kën ɣɛn, kan cï lëu bä yï thiɛɛr. Ai wɛ̈thii ka döör rɛ̈ɛ̈r kën keek, kek aa ke cɔth cï keek. Raan wën të tëk ke thïn tëtï ë rok. Na cï raan wën meth, ku lɔ ŋiɛn ë dɛ̈dundë, ka raan bä bï thiëëc kë bï kony, ë ka cïn të yöök en ë thïn. Ë kɔ̈k ai wɛ̈thii ka kek looi, wɛ̈thii ka Adöl, we ca kek leec we wɛ̈thii tɔ̈ bï, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cïn tiŋ yic thiaak bä tik ke yï thiaak monyde. Rin ke ke kɔckä, raan ŋär kek tënë, Amɔ̈ɔ̈r Bol ku Guɛi. Ë Amɔ̈ɔ̈r Bol ku Guɛi. Ë man Adöl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u. Raan rou. Awal Acäŋ Madɔl, man Anyith Maria Rai. Acäŋ Mabiöör. Raan diäk, Amɔ̈ɔ̈r Mayöl Alual, ë man Gäräŋ, nan Gäräŋ Deŋ. Raan ŋuan, ë Aŋɛn Nhial, Nhial Many Erjök, ë man Many Karkon Athiu. Kakë kek aa diäär ŋadë, kek aa diäär ke paan cɔl Australia. Na le bɛ̈n paan cɔl US, or yen jɔl America, can akë mar nɔm bɛ̈n ke America. Ku America ë tek. Anɔŋ të cɔl America, dïl en cɔl America, yen ke cɔl US, ku jɔl a paan cɔl Australia, ku ka bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ aɣeer kedhia. So, kɔc ka aɣeer, raan ŋäär keek, aya Kuɔl Amol Piɔk, ë man Tiir Thɔn Ajaŋ Nyɔk, yen ke bɛ̈nyden. Raan lɔ ye cök, aya Kuɔl Amoth, Amoth Agɔŋ Atem, ë man Nyariaŋ Alir Pol Parac. Raan diäk, Anyiëër Ajaŋ Mayɛn, yen ke raan diäk, ë man Malɔn Nyiɛl Don Duɔɔc. Raan ŋuan, aya Yun Malual Jɔk, ë man Col Deŋ Riääk Malony. Raan dhïc, akɔ̈k aɣeer ka kuɛn ke, raan dhïc, ë Yär Wël Deŋ, ë man Deŋ Agɔŋ Pac, yen ke bɛ̈ny ë diäär kuɔn tɔ̈ paan America, ku paan Australia ke nɔŋ kɔc wën ke ŋuan ke, ke ka keek. Acï ber mar piny ba jäl luel mar. Ee yen, ë kɔc ke, kek aa kɔc ke nyuc ajuɛɛr ë wäär, ku kɔc juëc tɔ̈ wërë kec aba kek ja piŋ ŋalë, ë kɔc ke kek aa ke toc wɔɔk. We nyïïr diäär wäär toc wɔɔk, we cuk ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn kan ya col akïr an, ë bɔ̈ ɣɔn 2007 ba ëtën, ku an, ë kïn yï wan kɔc kedhie, ku jäl. Ku an, ë le thiaak 1993, rok ke yan kïn kɔn bɛ̈n panhom tën. We ca kek leec, na cï we wäär ë cïn kë ca bɛ̈i kɔc col kuɔt yiic. Ku man cï Nhialic aja cɔl bɔ̈ kɔc col kuɔt yiic. Cï piɔ̈u miɛt arëët aman wäär yan ke ca lɛc nïm ke ake lɛc nïm ke kën ke tïŋ guɔ̈p. Ku ye thiɛɛr dït cien aja lor wäär lɔ bï ɣɛn a jɔ̈r bei wërëi. Yen abï ja tɔ̈ Nhialic cin, ku athiɛɛi ye kër Nhialic alëu bï ke thiëëc ke kɔc col kuɔt, ku abï wɔ cɔl dhiɔp wan keek. We cak leec we diäär. Na nɛŋ kë cï rɔt wuɔ̈c de we akïr ajuiir, ke yen ka, na nɛŋ ka piɛth cï rɔt looi ka bä kek la tïŋ. Lan wan ca Jaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u, aca leec. Yen ke juiir kënë, ago raan thiin ago bɛ̈n bï wɔ ku dɔm kamera, ë wël kuɔn kë, na luel ke wën ku döŋ ke thou cök tënë, ku jël ke bɛ ya la luel ka nɔŋ baŋ la döŋ wei. Lakin ma luel wɔ kek, ku ka piŋ raan kamera kek, kek abïn ke dhil la daai piny nɔm. Ku wek kɔc paandiɛ̈, ë kë loiku, aya kë köl paan Adöl. Abï tɔ̈, aɣet cï run kɔ̈k, aɣet cï run kɔ̈k, abï miööc ku miööc ku abɛ dhiɔp. Abï döŋ cï man yï muɔny cäŋ Deŋ, ku jɔl a Mabiöör Ŋueny. Yen abï dhil döŋ ya. Na nɛŋ kë ye ŋɛk la lueel alë week, kë yen yak ke kɔc kuc jam piɔ̈ɔ̈th ku wër abï döŋ kë ya kë köl. Dɔɔc ke ruɛr, ye bï ke lueel ɣan bï thɔ̈r tɔŋ, ka ye bï lueel liep ka bï yuir kɔc kuɔl. Acïn kɔc ke ruɛr. Apiɛth aca jäl dhith wun adhëŋ yïn jɔŋ looi, cɛ naŋ dɛ dun de yïn. Ëcï miɛt ke raan cɔl yöök alɛ, luɛl na cï thiak Adöl yïn dau nɔm. Acie lëu ku nïm ade wat tï. Lanu ku acie yï, ee yïn cɔl arëët tï. Ku jɔ rin kɔc. kɔp la rëër kën yïn, kɔp la rëër kën yïn, acie kë kuac cï ca rëër cï math. Ayï la kuany cök ë dɛ̈dun de luɔi. Wa cï rin lääu ë. A rin ke baai ke ka ɛn aluel ka ca lääu nïm yïn raan ye yöök kë cï rɔt wuɔ̈c. Pal ɣɛn ku kë yan en ke rac ayen ke kën. Yen aba ke raan lë diɛ̈n. Ku anɔŋ diɛ̈n de can kë tɛ̈n piɔ̈ɔ̈c aba ke raan lë. Yen Nhialic kën week. Kë ban jam kan ya col cï Nhialic acɔk bɔ̈ pan muk abï kɔ̈ɔ̈c. Ee kë thiindiɛ̈n, ba rɔt jal lueel cï man ke diäär ka ke yï cɔl thiëk wäär raan bä yï cɔl thiëk ya dɛ̈n ciɛk këdiɛ̈ kuur. Këdiɛ̈n ya kɔɔr ba looi kë. Paan Adöl ke ye diäär ku jiɛl aa röör. Wek ya ke yen 150. Abï ya mɛnhdiɛ̈ wan wek lanu cï diäär ɛn cɔl thiëk kë ca bɛ̈n ëtïŋ. 150 aya röör aa ke yen 50, diäär aya ke yen 50. Gɔŋ ca cäŋ na wɔ cɔ dɔc ke piŋ aya yen 10, ku remde aya yen 40. Yen ke jamdiɛ̈ kënë, lanu aca mat wën kɔcku, ladhim ba jam wën keek. Kɔc ke kanitha, lanu kanitha ka cɔk kɔc pïïr. Kanitha ë kuɔn kuɔn yïk diäk nhial ka yïk ŋuan. Go, ë kënë, keek aya ke yen alip 30, yen ka bï ya jamdiɛ̈ kënë, wan week ku ɛn, an bï dhil kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, na cï jɔ bɛ rɔ bɛ̈n nyin diäär, ke an bï jäl bɛ bï ket kɔc. Lokula, lokula. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn ka nɔŋ kë lɔ. Wek kɔckuɔ, wai wä nïm lɛc wä raan lec raan anɔŋ kë tɔ̈ röt kï, kë yïn raan looi cï kë yï lueth tök. Yen ke kënë gɔŋ ë ca cäŋ na ye mɛnhdiɛ̈ ayök ɛn kek acɔl mama diɛ̈. Ɣɛn an piɔ̈u miɛt ayen arëët, ku an lui proud lanu paan ë paan thiek ke cï të wën wec bäny piŋ bäny ke kuɛn kek nhiɛu we ba yak jam ku nyackë röt anɔŋ en kɔc ke cieŋ piny nɔm. Nhialic kën week. Jakë ca thur kek, jɔl a ŋadë, jɔl a photo. Ca kueen ke kedhie. Cïn tueŋ, aya col Ayuel Lukuac, ë man Yɔm Gäräŋ Deŋ. Tiŋ ë rou ya dɛ̈t tënë, ë man Agɔŋ Anyɔwei. Sorry, acie man Agɔŋ Anyɔwei, Ajuɔɔk. Ë man Makeny nan Mayɛn. Kë tɔ̈ ŋot kɔc Amerika ya, wek ca muɔ̈th we diäär ke Amerika. Kë tɔ̈ ke we kɔc dït guɔ. Apiɛth. Piny ë kɔc thiɔ̈i. Ku na kɔc tɔ̈ tëtök kɔc aa rɔt nyic. Ŋot cie diäär cie kënë looi. Tik aye nyi ë monyde. Yen ke jäl nyi man diäär në kun tik. Man col, jɔl. We diäär kë yan, man col jɔl jɔt. Yïdɛn wäär wɔ Deŋ Dääu, yïr wɔ wan Deŋ. Tiŋ yen ke ciɛm a tiŋ Macär Col. Yen ke ciɛm a Nimili. Na köl wäär bɛ la yïr thiɔ̈k wäär. Ca ba la na nyɔk thɔ̈ paande. Yen kiɛn, cɔc jɔt rɔt wek kɔc dït guɔ. Nɔŋ tiŋ piɔ̈u naŋ baai. Tiŋ akɔɔr ba lɔ̈ŋ yen bï londen ye looi bï cak piɛth ke looi. Man ke yan bɛ̈ɛ̈i ka we diäär, yen ke cäk de we diäär wën ë mɛ̈thkiɛ̈. Yen ke cɔl moc, yen ke ya riɛɛr baai. Kɔc kan nɔ̈k kuc. Moc yen ke ya riɛɛr baai. Yen, an jam lë, bɛ̈r ke cï diäär ke cï looi akɔɔr ba looi ya. Yen jam akɔɔr ke ba looi ya. We pur ya tɔ piny. Na cï tiŋ, na cï thɔ̈p ya de bɛ̈ɛ̈i bei ke guɛ̈ɛ̈r ku ber ba kuany abï laar Amerika. Man ë kënë ke kënë. Ë kënë ke lɛ̈k week. Yïn man ŋuiny. Yïn cï panda ja laar piny ya. Alɛɛc, ka ke tïŋ wär aköl ke luɛɛl bɛ̈n lɔ thïn wën a col akër baba, ŋën pandu cɔl ka. Yen yïn cï kë piɛth looi, ŋɛk ke londen ye looi akɔɔr bɛ ya muk kɔɔr piɛth. Kë cï wɔ ba lar, cï wɔ lar rin yadë. Ku paan Bor bɛ̈n ɣɔɔr mïth ka döl kë kedhia ke cï ŋäŋ. Cän bï bï ŋen guɔ̈p tiŋ baai, leec ya bï ŋen guɔ̈p. Yïn yï jäl ŋen guɔ̈p, man yï cï raan bɛ̈n ŋen guɔ̈p. Kɔc kɔ̈k aa ɣɔ̈k nhial luaar tik ke kuɛ̈l loor yɔŋ cïn käŋ thiäk piny wär aköl bï cath ŋadï. Bï cath ŋadï, alɛ. Ɣok kënë cï rɔt wuɔ̈c yïn, yïn man ŋuɛ̈ny. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u bɛ̈r bɛ̈n mia, ke ma yïk akɔɔr ke ku bɛ̈r ku guɔ̈r. Pan nɔn dï kë piɛth looi anɔŋ kë ye luɔ̈i ya. Man, ya kɔc looi ya kɔckuɔ, ya kɔc looi ya. Wɛ̈t ya bï kɔc, wɛ̈t ya bï kɔc tɛ̈n. Kë jal lɛ̈k wek pälkë tiɛɛl. Mɛ̈rkuɔ wën diäärkuɔ. Ke ɣɛn luel apälkë tiɛɛl. Bï luel an tiŋ dhïn, ku an tiŋ dhïn. Kɔɔr bï nyaai. Ku kɔc tɔ̈ kɔc ë diäär, ë col kuɔt kedhie. Kënë akɔɔr ke ba lööm. En ke cä tïŋ kuöc cieŋ paande, ku diäär ke. Acï ke yen maŋde. Kac. En ke cä tïŋ kuöc cieŋ paande, tïŋ ë nyɛc cieŋ paande. Tïŋ kuöc cieŋ ë bɛ̈n ku kuɛny wei aluel bï la diɛɛr no. Ku bul ë bul tök bɛ̈n acïn kɔc bï ke bï lɔc. Ë bul ë col kuɔt ka bï diɛɛr. Kënë akɔɔr ke ba puɔ̈l. Kë rɔt we muk tuul ke diäär. Tak ë acol akɔɔr bï nyaai. Tak ë atɔ̈ diäär nïïm ë ke thiteen yen ke dïk ë wei. Yï kuɔn nɔm tiŋ dït nɔm ë nɔm dït ëbɛ̈n. Man, kän ë wɛ̈r bɛ̈ny. Ɛn man ë wek cä ɣaac arëët. But an ba nɔm jäl taar. Ku ye tiŋ yï thiaak ë tiŋ ë cök. Ë ya tiŋ thii ëbɛ̈n. Acie ya tiŋ yï dhiɔp acie. Yeŋa cie tiŋ thiin ë monydït? Ku jɔlkï thɔn yï man ë ŋuɛ̈ny. Ana de ke bï ŋadë, ke bï looi. So, rinken kaka wën cak ke piŋ tueŋ. Tiŋ tueŋ ë bɛ̈nyden, Amuɔ̈ɔ̈r Bol Guguɛi, ë man ë Jaŋ Adöl Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Tiŋ rou, Awäl Acie Acäŋ Madöl, ë man Anyinh Mariaar Acäŋ Mabiöör. Tiŋ diäk, Amuɔ̈ɔ̈r Yola Lual, ë man Gäräŋ ë Nan Gäräŋ Deŋ. Kë ye ke mïthken tääu, ŋa bï wek dɔc anyic, cän ake thiak ke kuɔc ke gup. Ku na cäk ke ala piŋ ala ke man ŋadï ŋadï, ka jɔlkï guɔ la nyic. Yen ka ke mïthken tääu. Tiŋ ŋuan, aya ŋen Nhial Many Ɣer Jök. Ee tiŋ ë Many Karkon Athïn Mac, kek aa bänyken kakë. Kek aa bäny ke looi ajuɛɛr tɔ̈ we thïn. Ku kɔc ke jɔl ke yiëër riɛɛr, cän bï ajuɛɛr bï jäl looi, cän acïn bɛ̈ny lui ëtök, bɛ̈ny ë lui ke nɔŋ kɔc tɔ̈ kën yen. Kɔc ke yïn ke riɛɛr, kek aa ka jɔl bɛ̈n ciëën, aa diäär ka Adöl tɔ̈ në bɛ̈ny nhial cak kueen ke kedhia. Tiŋ tueŋ, aya Col Ayuɛl ë Lukuac, ë man Yɔm Gäräŋ Deŋ. Tiŋ rou ya dɛ̈t tënë, Agɔŋ Anyewei Ajuɔɔŋ, ë man Makeny Nan Mayen. Tiŋ diäk, aya Jaar Yaŋ Anyuɔɔn, ë man Atiɛɛk Agar Acie. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya Kuc Akuny Maŋöŋ Mabil, ë man Akuany Alir Abuɔl Jɔŋ Manyuɛl. Akuur Alir Dït, ë man Kuai Gäräŋ Wäl Gai. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya man Lual Anuɛɛr, ë man Madiŋ Aboric Mac, Many Amɛc. Yïn tɔ̈. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya Wäl Alir Anyaŋ, ë man Alir Abuɔl Jɔk. Tiŋ wën de kek wën cï kɔŋ tëëk tueŋ. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya Yɛn Bol Mac, ë man Aŋeth Awan Rɛ̈ŋ Anyiɛth. Ayɛn Gai Arɔu from Abuɔdit, yen ë mɛ̈thden, ë mɛ̈thden abɔ̈ Abuɔdit. Raan määth kën yen, ë man Anyinh Mariaar Acäŋ Mabiöör, yen ke bï yen ë mɛ̈thden. Na lɔku, ke wɔ nɔŋ Jane Di Carlo. Jane Di Carlo, ë yadë, ë man Akem ë Mabiöör Ŋuɛny. Ë tiŋduɔ̈n, Kööt Kɔn Alier Dït, ee man Yär Deŋ Magɔn Deŋ. Nyaluaŋ Mabiöör, ee man Deŋ Mabiöör ë Deŋ. Ee man Mabiöör Deŋ Mabiöör. Yär Gäräŋ Mathiaŋ, ee man Col Mayɔm Kennedy. Ee tiŋ wën Col Macar. Ku nyan Gäräŋ Mathiaŋ ee nyan Wuria. Na lok kut ënë, ke ke gɔ̈t anyïïr ku mïth ke nyïïr tɔ̈ në Melbourne, ku bɛ̈i ke nhiac cakë kueen. Nyan tueŋ ënë, aya Col Agar Acäŋ Kuɔt, ee nyanduɔ̈n, ku ke luui. Na lok kuc adë, nyan dɛ̈t, ke ka ya Col Akuɔl Malɔn Akau. Alok kuc adë nyan ë diäk, ke ka ya Dääu Adan Amuɔɔr Ater Kuɔt. Ee nyanduɔ̈n. Na lok ku, wɔ nɔŋ Adhïu Adhïn Yɔm Magɔn Deŋ. Adhïn Yɔm Magɔn Deŋ. Ee raan töŋ cï luui adë. Na lok ku ke wɔ nɔŋ Akuɔt, Akuɔt Nyirɔu, nyan koor Col Deŋ. Ee raan dɛ̈ cï luui adë. Adiɛl, adiɛl acï gɔ̈k ke. Ai, awɔ cath apiɛth. Wɔ nɔŋ Aman, Aman Makuën Deŋ, Deŋ Rir. Ee tiŋ ë wën Ayɛn Ariŋ Ajak. Ca piŋ manë, Aman Makuëi. Ake tiŋ ë wën Ayɛn Ariŋ Ajak. Amïth ke nyïïr wën ke. Wɔ nɔŋ Ameer Akan Anyiɛth, ee nyanduɔ̈n. Ameer Akan Anyiɛth. Awe jam. Wɔ nɔŋ Amuɔɔr Ayɛn Kuɔi Loi Yär Col Akɔl. Wɔ nɔŋ Anyiɛth, Anyiɛth Deŋ Col ë Ŋueny. Anyiɛth Wël, Anyiɛth ë Kuur Diŋ. Wɔ nɔŋ Anyiɛth Wël Anyiɛth. Wɔ nɔŋ Atiɛɛk Agar Acie. Wɔ nɔŋ Atɔŋ Athïn Akan Deŋ. Wɔ nɔŋ Awalin Jɔc Gäräŋ Deŋ Col. Wɔ nɔŋ Ayak Ayaŋ Linh Wël Kuur. Wɔ nɔŋ Ayɛn Awan Anuaan Deŋ. Aka nɔŋ kë lɔ. Wɔ nɔŋ Ayɛn Nyan Wun Jɔl Deŋ. Awɔ bɔ̈, wɔ nɔŋ Kuei, Kuën Gäräŋ, Kuën Gäräŋ Nyuɔɔn, ee Kuën Mapaac, Kuën Gäräŋ Mapaac. Wɔ nɔŋ Kueer Gideon Dääu Deŋ, ee tiŋ Jɔŋ Tiɛɛr Riääk, ee tiŋ Jɔŋ Tiɛɛr Riääk, Riäŋ Goŋ, ee tiŋ wën nyanduɔ̈n. So, Kueer luui, kek aa ruɛ̈i kuɔn wën kakë. Na lokku, ke wɔ nɔŋ Nyandïn Akan Anyiɛth, ee nyanduɔ̈n. Ee nyan kënë Ameer Akäu man wën cï kɔŋ tëëk. Na lokku ke wɔ nɔŋ Nyaaŋ Ayor Kuny Alier Yär Biöör Akɔl. Raan cï gɔ̈t ënë ke ya known person. Ee raan kën ke rin ke nyic, ku ke kony ya. So, ku rin ken akën ke bɛ̈i go gɔ̈t ke ya known person, ee raan ke rɔt nyic, but ee kony. Man ka ken cïn ke kony atɔ̈ wërëk yic tënë, ku rin ke akën ku ke jäl nyic. Ku dhil amɛnh nya tɔŋ wɔ. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, ee Yär Magɔŋ Kuur Col. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, ee Yär Nyan Wun Jɔl Deŋ. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, aya Yor Pan Col Muɔny Cɛ̈. Man Col Deŋ. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, aya Deŋ Adeŋ Awuur Acäŋ Kuɔt. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, aya Nyin Thuny Guɔ̈t. Ee tiŋ Yuaŋ Awalin Deŋ Anyaŋ. Awɔc thöl thok. Lin jɔl bɛ̈n, ee lin bäny ke diäär tɔ̈ në Adelaide. Ee paan töŋ ë bɛ̈i ke Australia. Raan tueŋden, ee cɔl Aluɔŋ, Aluɔŋ Alier Kuur. Ee man Ajɔ̈ɔ̈m Makuën Kuur Acuer Biök. Raan dɛ̈ bɔ̈, ee Yär Lukuany Many Pac. Ee man Nyajɔŋ Wuɔ̈i Athïn Mac. A raan dɛ̈ bɔ̈, ee Paraskila Ater. Ee man Ajakon Ater, Ater Nyɔk. Aa bäny ke ke diäk. Rin ke diäär tɔ̈ Adelaide. Aa diäär tɔ̈ thïn, ku ka luui adë, aa diäär ka Dööl. Tiŋ tök ë cɔl Yɔm Yola ë Lual. Ee man Deŋ Kon Col Deŋ. Raan dɛ̈t, aye cɔl Abuɔl Bol Kuöör. Ee man Anyiɛth Akɔny wun Lual. Raan dɛ̈t diäk, aye Aŋeth Arɔu, Arɔn Nyiɛth. Ee man Adhïn Nyiɛth Jɔŋ Nyɔk. Raan dɛ̈t, aye Adiɛɛr Gäräŋ Adiɛɛr. Ee man Acäŋ, Makuɔl Acäŋ Kuɔt. Raan dɛ̈t ënë, ee Bok, Boŋ Don Rɛ̈ŋ. Ee man Adöl Köör Deŋ Jɔɔl. Na lɔku tënë ke wɔ nɔŋ nyïïr ka Dööl ya. Nyïïr ka Dööl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. A nyïïr ka Dööl kɔ̈k acuk kueen wën, ku nyïïr kɔ̈k adhiac ke tɔ̈ tënë Adelaide, ke nyïïr wën ka nɔŋ bɛ̈i rëër keke thïn, ku nyïïr kɔ̈k ka nɔŋ bɛ̈i kɔ̈k tɔ̈ keke thïn, ku paan töŋ ë cɔl Australia bɛ̈n ka tɔ̈ ke thïn. So nyïïr kɔ̈k ka Dööl ke, ku nyïïr kɔ̈k ala wën. Nyan tueŋ ënë, ee Keny Cieŋ Agum Lual. Nyan dɛ̈t rou, aya Nyin Agum Lual. Raan diäk, aya Col Goŋ Malony Riääk. Raan ŋuan, ee Yär Kon Col Deŋ. Raan dhïc, aya Muɔɔr Aboliny Col. Aa nyïïr ka Dööl tɔ̈ paan cɔl Adelaide. Na lɔku diäär ka Dööl tɔ̈ në America, ke kek aa ka wën cuk ke kueen, kek aa bäny, ku kek aa ke yɔ̈. Paan ë cɔl America tï acïn diäär juëc kɔn tɔ̈ thïn. Paan ë cɔl Australia yen ka tɔ̈ kɔc juëc kɔn thïn. Kɔc juëc aake jäl ke wɔ cï la wɔ jɔk Kakuma. So yen ka tɔ̈ juöör ke thok ëbɛ̈n atɔ̈ thïn. So yen ka wek paan cɔl America ŋëm cïn kɔc juëc tɔ̈ thïn, kɔc tɔ̈ thïn ke. Aya Kuɔl Amol Piɔk, ë man Tiir Thɔn, Ajaŋ Nyɔŋ Ajak, ë cuk lueel wën. Aya Kuɔl Amɔnh Agɔŋ Atem, ë man Nyariaŋ Alir Pol Parac. Anyiëër Ajaŋ Mayɛn, ë man Malɔn Nyiël Don Duɔɔi. Aya Yuɛ̈n Ayuën Malual Jɔk, ë man Col Deŋ Riääk Malony. Ë Yär Wël Deŋ, ë man Deŋ Agɔŋ Pac, kek aa kɔ̈k tɔ̈ aɣeer kakë. Nyïïr ka Dööl, ku mïth ke nyïïrken yadë. Nyïïr ka Dööl ku mïth ke nyïïrken. Yen kek aa rin ka kër kakë, ku buk jäl thök. Ee Yɔmdït, Yɔmdït ë Mabiöör Ŋueny Col. Yɔm Akon Aguek. Ee raan dɛ̈t ë rou, ee Yär Maluɛnh Kuɛrɛŋ Deŋ. Raan diäk, aya Kuɔɔt Akon Rɛ̈ŋ Anyiɛth. Raan dhïc, ŋadï raan ŋuan, ee Nyan Thiiny Ŋueny Anyiɛth. Raan dhïc, aya Döl Many Ciɛŋkɔ̈u. Raan dhetem, aya Ciɛɛu Guën Malɔu. Aciɛɛu Guën Malɔu. Raan akërënë, aya Man Gäi Gäräŋ, a Man Gäi Gäräŋ Deŋ. Yen ke lim bɛ̈n kënë ke diäär kuɔn tɔ̈ paan America, ku tɔ̈ no, ku nyïïr kuɔn, ku mïth cï nyïïr kuɔn ke lɔ dhiëëth, ku ka nhiaar nɛ̈rken bï ke dhil kony. Yen ke lim bɛ̈n kënë. So, acïn raan cuk waar yen. Na nɔŋ raan cï rin waan ke yen ka, ku yen aa woi acïn raan cuk dhil waan ë kuany ku cök. Yen kë buk jäl looi, ke wɔ kën lɔ në jamic. Wɔ cin jäl kɔn coi. Wɔ cin jäl coi apiɛth. Aywa, aha. Aha. Ë jäl dï. Ë jäl dï. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen, kɔc kuɔn tɔ̈ tëtï apiööc cieŋ kawaja. Anhiaar bï këdë bï looi ke woi raan ëbɛ̈n. So, yen ka yen ë kɔɔr bï këriëëc ëbɛ̈n aa gam ku dɔm. Yen, wëu ke nyan Abol bï ke gɛ̈t bï ke than. Kɔc nïïm bï ke kor kamera. Ai, ɛn ŋëm. So, yïn ba bɛ̈n, yïn col. Ka bï kan bï piŋ kë piɛth. Galam jäl ku puɔ̈l. Galam ë looi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc tɔ̈ baai gak, kɔc paan diäär, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke cɔk duɔ̈n we mïth tɔ̈ Amerika, we nyïïr ke nyïïr, ku jɔl a we nyïïr, we diäär ka Adöl, ku mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ye number one awël, ku we mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika, yen ee kë ba lɛ̈k week aya lɛɛc. Lɛɛc ye lɛ̈k week raan ëbɛ̈n, a we cuk ke leec, we cï ke leec raan ëbɛ̈n. Acïn kë ben yen a gɔl raan jam, raan jam ëbɛ̈n, ee jam we cak ke leec, acan we ka ke tɛ̈ɛ̈u we pɛ̈i, ku acïn raan cï we thiëëc. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ka yen raan bɛ̈n ku jiɛɛm ku lueel we cak ke leec. Man ɛn we cak ke leec. Ku aya jäl lueel alë. Ke we mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika. Anaŋ käŋ ba lɛ̈k wek ëtɛ̈ɛ̈n. Ba piŋ apiɛth. We tɔ̈ ku we mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika. We tɔ̈ ku we yiro, we naŋ ë mɛnh Jïïr ku mɛnh Adöl. Thiëëc Nhialic pïïr. Aye muɔny Nuɛɛr lueel ë, muɔny Nuɛɛr cï dhiëth wɛ̈t ke ke thiëër. Aye, go mïth ke gokï kuɔ̈c rëër ke thiëër. Gokï kuɔ̈c aa rëër ke thiëër. Aɣɔn ke cɔl keek, ku lueel we ke mïth ciëënkë, bäkë, ku leerku dhoŋ wai ke 20. Leerku dhoŋ wai ke 20, wai dhil kɔ̈th. Ku bï ku gɔl waai wan tueŋ, bï ku yïn wëndït. Thiëëc Nhialic pïïr. Lueel dhoŋ kɔ̈u. Go wan töŋ, go kɔ̈u dhuɔɔŋ, go kɔ̈u dhuɔɔŋ agut tën wën tɔ̈ ciëën aker. Thiëëc Nhialic pïïr. Go kɔ̈u dhuɔɔŋ wɛi ke ke thiëër, në wäät nïïm ke thiëër. Go ke yiën wɛi ke thiëër cï ke duut tï. Ku yïn wëndït ku lueel dhoŋ ë kakë. Go wëndït wɛi ke ke thiëër, go ke them ë dhuŋ, go ke cï lëu. Go ke thueet agut wën tɔ̈ aker. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Alɛ̈k week ke we tɔ̈ Amerika. Na tääkë nhial, wën ë diäärkuɔn, ku nyïïrkuɔn tɔ̈ kenë week, ku nyïïr ke nyïïr, ku jɔl aa raan ë Jïïr tɔ̈ kenë week, ka ya lueel arɛ̈ɛ̈rkë waya. Rɛ̈ɛ̈rkë waya. Na nɛŋ raan ë Jïïr tɔ̈ kenë week, ku nɛŋ këden tɔ̈ ye piɔ̈u, acan we cï tɔ̈ wenë wɔɔk, we tɔ̈ rökï, nyuɔ̈ɔ̈ckë ku thiëckë röt, ba röt tiaam, ku ba tɔ̈ ke week kɔ̈k ë gak. Wɔ nɔŋ piny ke rou, yen ke wath thok kënë, ë naŋ Adöl, ku në naŋ Jïïr. Acïn tëde, na jiëlku wath thok ë Majök, Amoyɔk, Abiɛi, ka cïn tëdɛndë. Ëlë bï ya tëde Nyaraai, thiëëc Nhialic pïïr, ku acïn tëdɛndë. Na lɔku ciëën, ke wɔ lɔ gak. Ku lɔ ciëën, të ɣɔn yen thiɛɛk aliɛɛr thïn, ee raan yökku thïn ɣɔn ke kënë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Na lɔku ciëën, ke Jïïr ka lɔku yökku ciëën. Ë bek diäŋ, ku agut liɛɛt. Ku na bï ku wɛ̈ɛ̈r yɔu, ku wɔ bï ke bï yöt tënë. Aya lueel amärkë apiɛth, na nɛŋ raan naŋ kë tɔ̈ piɔ̈u, we thiëckë röt Amerika, ku märkë, ku ba wɔɔk ca naŋ thok. Na nɛŋ kë mankë, tëduɔ̈n tɔ̈ we thïn, ka ba thiëc ku abï bɛ̈ɛ̈i ke ba lak naŋ wɔɔk. Wɔ kɔc tɔ̈ baai ke wɔ ye bäny, ayuku lueel wɔ mɛ̈r. Thiëëc Nhialic pïïr. Wɔ mɛ̈r, ayuku lueel wɔ mɛ̈r. Ku kë ba nyic, ke we tɔ̈ Amerika, wɔ ke man wɔ ye bäny ke ŋuan, ke wɔ ye bäny ka Adöl ku bɛ̈ny Jïïr wɔ ye dhïc. Yen ke cak kanitha, kanitha kuɔk tɔ̈ baai tɛ̈n, aa kanitha ka Adöl. Aya lueel alë, ke cɔl dhïndu, ku ye tɔ̈ ke dhïn tök run, ku tum tök du la guɛ̈i ayï määth, ee yïn piɛth kadiäk, ku bɛ̈r kadiäk ke piäät, ku piäät kadiäk ke, ku piäät kadiäk ke. Thiëëc Nhialic pïïr, ku kai ɣɔ̈kku. aye ɣɔ̈kku. Kë loiku, kë cï looi, kë looi baai, ayak ye piŋ, ke lueel abäny, Amany Akɔl anaŋ alanhde, ku ka naŋ wulɔŋde, nan Wäl anaŋ alanhde, ku anaŋ wulɔŋde, agut toom Akɔl, Mabiöör Ater, ee dhïn ke tekic, thiëëc Nhialic pïïr. Ku buk ya lɔ̈ŋ, bï dhïn bï jäl adïr, bï cie be la dhuk. Bï dhïn bï la dïr, bï cie be la dhuk. Agut cï jïïr, dhïnden cï tök, bï la dïr bï bɛ la tök, bï dhiën ke bɛ la arou, thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke loiku, ku cie cuk puɔ̈u. Ee dhïn raan tök, wɔ ke tek dhiën yiic, ku wɔ ye kɔ̈k raan tök. Aman ë kën atɔ̈ ya. Na abë wël atɔ̈ lɔŋ tï, na cak yen a piŋ a lamat aye dhïc, ke ke dhïn ke tekic ku ke dhïn raan tök. Yen ke cak kanitha, cän anaŋ thiatha de ke lɛ̈k week Amerika, ku ka cuk a nyic ke. Aye lueel ka naŋ kanitha kɔ̈k Col Akɔl, ë ka naŋ kërë kɔ̈k ke Many Akɔl, ku yï Kuɔt ke nyïïr, acï luui kënë. Alɛ ba jäl lɛ̈k week ëköölë, cï man cï we tak, ba kɔckuɔn ba ke yiɛ̈n kakuɔn, thiëëc Nhialic pïïr. Ɣɔn awël kɔc ke tɔ̈ paan Pandiäär. Paan Pandiäär ë kanitha tök. Ku gak ë tɔ̈ ke ye gak. Na wäär, ka rep ë bï bɛ̈n, ku ye kɔc nɔ̈k, go kɔc kar, lɔ kɔc Macäär. Ku dɔ̈ŋ kɔc diäk, döŋ ke paan Pandiäär. Go kɔc cï lɔ ciëën, gokï lɔ ku loikï kanitha ku bï ya lɔ̈ŋ ëtï, ku ye kɔc ke lɔ̈ŋ ënë. Kë ke ya döl, kɔc ë piɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c aa ya döl cï lɔ ciëën. Yen ke cɔɔk la rep ë bɛ̈n, go kɔc ë guur jiɛɛi, go ke la Lual Jɔk, ke ye mïth ka döl, acie mïth ke bä lɔŋ tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Go la cil kanitha tï, go jäl a cil. Ku jɔl paan Pandiäär döŋ, na ber bɛ̈ɛ̈r kɔc cou ciëën, yen ka cie paan Pandiäär bɛ̈n, ku bï ku jɔl guɔ kɔ̈ɔ̈c ke paan Pandiäär. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Apiɛth na cï bɛ̈n bei ke kanitha kuɔk ke diäk, ka ya lueel awɔɔk, wɔ bï Nhialic abuk ya lɔ̈ŋ ke ɣän kuɔk ke diäk bï ya thiäŋ. Ku acie bï bɛ kuur, bï ke la dhuɔ̈ɔ̈r, bï bɛ la dhuk thïn. Yeŋa nhiaarë, bï kanitha bɛ la riääk, bï kɔc la lïï, bï bɛ la dhuk ënë? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aya lueel ake Nhialic ka buk ya lɔ̈ŋ, bï luek cït ke tök, ku alamat cï tök, bï Nhialic bï ke cɔl adïr, ke cï ke yiic ber mar, rin ke Bɛ̈nydït. Man aya lɛ̈k wek aya, kë jɔl tɔ̈ ë ka ke guuk kuɔ yiic, aa wek ka ke tak wɔɔk, ku ke number one manë ë käŋ yiic kedhie. Na we cï wɔɔk lëu ë miɔ̈c, wɔ kɔn tɔ̈ baai kë, we cï wɔ lëu ë miɔ̈c, buk jäl aa tiit kë ba ya yiɛ̈n wɔɔk, ku buk bï ya cam cï man ë degek, apiɛth, cän ë kë ca taak. Ku kë jɔl we ye tääu aya, ee kë cie pïu bɛ̈n. Ku aya nyic na cïn pïu wën, ee këde ca kan jam, ka naŋ këdɛn kɔɔr ku buk yiɛ̈n week, këde ca kan lueel. Na ca jäk kan lɛ̈k wɔ wën, ku wɔɔk ayuku lueel wulë man. Ayuku lueel wɔɔk wɔ cï bï jäl baai tën. Nhialic ka yuku tääu tueŋ, ayuku lueel Nhialic guööde, yen ka bï wɔk cɔl tɔ̈. Ku na ye Nhialic cï wɔ luɔny bei, ke yen ka bï wɔ cɔl jäl, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ bï tɔ̈ baai tën, ku na nɛŋ këduɔ̈n ca ya taak, ke ba yiɛ̈n wɔɔk, ke këriëëc ëbɛ̈n ee ke cɔl riɛɛr, cän piny ëkööl ee riɛɛr. Na cak aa kuɛth, ku cïn këdun riɛɛr, ke yïn kat wën ë kuɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yïn kat wën ë kuɛthdu, ku na nɛŋ këdun riɛɛr, ke yïn thäär. Aman na nɛŋ kë thëthëëduɔ̈n ca yök kööl ciëën, ke ka ba lɛ̈k wɔɔk. Ë can tɔ̈ keek. So, kë buk looi, jam aba jäl gɔl ë ke, we kɔc ba ke tɛm piɔ̈ɔ̈th wei, malec. We aa gäudït, thonduɔ̈n aba lueel, wɛl ke nyin kamera. Thonduɔ̈n aba lueel, kɔckë, ake jam ake dït buk këda lueel, yïn jɔk. Kënë acï dhaman liu cï man, ke këda kɔɔr ba lueel. Aluɛny juɔŋ ŋïm cök, wa cath cök ke ŋuan, ku raan ë cath cök ke rou. Raan dä cath cök ke diäk, ku raan ë cath cök ke rou. Aye lueel a cök akën wɔ lëu. Acï wɔ lar ɣɔn le ruɔk thïn ye kanitha ka ye täŋ. Yen wɔ limu keek. Na nɔŋ riän kɔc kony kɔc cath kërɛɛc, kɔc cath kërɛɛc cï man, ku nɔŋ riän ke kony bï kek aa cath, ke ka piɛth ba kɔɔr keek. Jatkë röt. Apiɛth, apiɛth, apiɛth. So, na nɔŋ kë kony keek, ka yïk lueel ë wël yimu ke, na nɔŋ kiäk wël, le buɔc acath, Can ka ke jɔ cath aa nyiɛc ke, acuk ke bï rɔt yiic arëët. So kek aa ka cä ke ŋëm ke, ke bä ke kuɔny. Man yen ke thönden kënë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek aa ke muɔ̈th kɔ̈k kuɔn Malɔu ku Aliɛt Abëlë në Amerika, ku në baai run baai ë pan ya Aliɛt kënë kuɔn. Akë diɛɛr man cï man yïn këde diɛɛr ya Aliɛt adöŋ wek kënë kuɔn Malɔu. Ayï këde jik ke piny ke yïn acol, ke ka wuk kën ke baai. Aliɛt ë tiŋ wën, ade Adöl ë tiŋ wën Aliɛt, ku Adöl ë tiŋ wën kuɔn Malɔu, ke ka wuk kën ke baai. Kɔc ca ke piŋ rït ënë, atɔ̈ mïth ka Aliɛt ke thïn. Kɔc cï yök ke mïth ka Aliɛt atɔ̈ thïn ënë. Ku ba yuku jäl ka Adöl bɛ̈n, Adöl bɛ̈n, Adöl bɛ̈n, ba Aliɛt cï piɔ̈u bɛ rac baai ka caŋ wën kadë kɔc. Yen acï raan bï kuat cï ka jëlde. Ayan jam ala, awec amuɔ̈th wek kɔc kuɔn Malɔu wën Aliɛt Abëlë. Këden tɔ̈ ke, këden tɔ̈ ke we mïth ke Amerika, we cï leec. Ku raan abï këden piɔ̈nde jäl a lueel, can këdu cï lueel këda cï ber bɛ lueel. Alɛɛc cï kɔc kuɔn wën ka lɛc jiëk ënë. Ee këdiɛ̈ tök ajäl lueel ba ye riääk. Man cï ba riääk, ba ye jäl mëndu. Amu dɛny Madiŋ, acïn raan bï tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Amär looi yï Anyidi, kën Makuac acuny yic, nhial luel ake paande. Wek ya thiëc ajiël ku ka rëër ku baai ka cï kök. Na buk kök ka bï a lueel, na buk rëër ka bï a lueel. An kuc ba rëër baai tënë paan Pandiäär, acä nyic, ba ye jäl. Acïn raan tɔ̈. Jakar Macäm abï ke bï wɛ̈n nɛn. Raan dä jam ŋu cïn jam man kɔc aa kök. Ee kök ya lɛ̈k wek. Na buk rëër ka ba luɛl rɛ̈ɛ̈rkë. Na buk jäl, ke luɛlkë jälkë, ba ye jäl, cïn paan tök. Rok ke ya roŋ bɛ̈ɛ̈r. Ëmën yï bɛ̈ɛ̈r wa cou dɔm thok ë Nuɛɛr abï dɛny Kolnyaŋ, ayï bɛ̈ɛ̈r cou, kuen ka cï jäl, ba bɛ̈ɛ̈r lɔ gum atök. Ayan jam akënë bï wa kuɔny täŋde, ke ba luɔi ba. Acï rɔt tom riɛt piny ke paanda cï jäl. An jam adiäär acï wïïr ke yïk, ku nɔn ale ŋeer, ku bɛ̈ɛ̈r ë rok acï rum, bï nɔn yɔ̈n nɔ, bï la ŋer ke bï rëër. Ku acïn raan të tɔ̈ röör tɛ̈n yï kɔc rou. Ee ya duɔ̈k cï kë rou ruɔ̈ŋ wäär rok riaam, rok riaam. Nɔn ë jäl tɔ̈ ke ye nɔn. Ayï kë rou acie ŋën, aka cie yï bɛ̈ɛ̈r kë dïït. Ayan jam na ba la ŋer nɔn ke lɛ̈k aa. Na cä la ŋer nɔn ke lɛ̈k aa. Aka kuën akerou yï buk kök, kën buk ba cieŋ, ku buk ŋer nɔn. Yï Macäm aa cäk ë thiëc, ayak ë thiëc ke paandiɛ̈ piɛth bï. Wek abï jam Macäm aa ka ba gam, abä ke gam ŋootduɔ̈n. Na bä kök ke Macäm aa bä la yiɛ̈n nɔn piny. Na bä rëër ke Macäm aa bä gam mɛ̈thku bä rëër ke nɔŋ, ke nɔŋ raan cɔl rɛ̈ɛ̈r, ba ye jäl. Ee wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈ kënë. An jam alë, na lɔ kɔc jam ë cie man, wä mïth ke Amerika, yak kɔc cït Gäräŋ Wäl. Yï Kon Cuɔl yak thiëc aben yï paan Pandiäär. Kën Mabiöör Kɛɛc, ye Mathäba yïndë, kuën ka cä döl yï gum. Can wek ë jäl wäär kɔc ë pur, kë cï kɔc cä pur, ë ya bɛ̈nydɛn ë ye raan kën kɔn nyuc baai tënë. Ku kerou kën ke thiai. Ŋɛk wäär rïïr kam yï paan Pandiäär kën wun cuɛɛi. Amën ka kë, ka cä ke bɛ̈ɛ̈i ku ye wäär cïn bɛ̈ɛ̈r. Ë rïc cu nɔm mïthkuɔ. Ë de ya min läk ë de jɔ looi man. Awïc ye dhie tɔ̈ raan cɔl Jɔk cɔ̈k thölde. Ka cä ke bɛ̈ɛ̈i man acie kakë baai yen. Arab ka ka kuɔn wïc ke puur. Rok ka cï thiai, amën ke yen wa juëër mïth, acie cuc pur ku acie cuc cin. Baai cï bɛ̈ɛ̈r acï dɔm. Ëna lɔ ku jël gut puur, ku ba guɔ̈r piny wëlë, ke bɛ̈ɛ̈r amoc nɔm piny. Ëna ye lɔ ku täc ɣöt, ke bɛ̈ɛ̈r cuëny ɣöt, ku wa cï wa nïm kur. Na cï gut paan tuŋ pïïr ku cï riɔ̈ɔ̈k, ka buk bɛ lɔ kɔ̈ny wa kɔc ë döŋ. Yen ku wa cä rɛ̈ɛ̈r wa kuɔ̈n nïïm, ku acie cuŋ yiic cɔk. Aba luel awɛ̈ɛ̈r kë röt ba la Macär gɔ̈ɔ̈r. Ka buk dhö gak, ë wɛ̈ɛ̈tduɔ̈n. Raan cï piëëi, yen ke raan dït raan kën piëëi. Ku we cï bɛ la pan Kawaja, Kawaja ka wär kɔc ë nyïc, ee yeku Nhialic. An jam adë we cä piööc ë ciɛɛŋ, wek alë bä piööc ë ciɛɛŋ. Ana dëk ë man thiöŋ, ku we bï jam kë bä looi. Ku acïn ka jïn adë ke bä ke col ke maar keek, an bï thok. Nuk nuk la wut tueŋ, niɛu niɛu la wut ciëën, athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyïïth thii ka Amerika cï ka cɔl mit piɔ̈u ëmanë. Diäär thii tɔ̈ baai tënë acuk ke jääm ka guac wa. Ku yïn ba jääm ëmanë, yïn tiŋ Ajaŋ ciɛŋ kɔ̈u, yïn tɔ̈ tëmec, yïn cï abï guai. Na ye kööl wun wee wën Ajaŋ Deŋ ciɛŋ kɔ̈u, ke ke ye kɛ̈t ala ɣɔn, Ya nyiɛɛr, anyiɛɛr aman ŋa bï thiɔ̈k, nyan ë dhuk ade many ŋa bï gom. Wëŋ ca duɛɛk ke ya jɔŋdu bï yic, ë të liu monydu ku ye jɔŋde näkï. Acie ruɛ̈n ë col akɔ̈l yen ë ban cɔl akɔ̈u anyiɛɛr. Mama ke yïn cɔl ë gak tik muɔcdiɛ̈ yïn bï nɔm puɔ̈k. Yï këdu ya të yen kun cïn piɔ̈u rac. Athiai ë Nhialic ë pïïr. Ë nyan ɣɔn cï wa lööm ku leer ku meer piny akën bɛ bɛ nɔ̈k. Cɔ̈r Riaar ë la wäär ku ɛn cï döŋ ɛn ye Cɔ̈r Riaar thii. Yï ke wɛlkun ke lööm, ë diën ë yï luɛl ku tiëŋ ë duööl. Tiëŋ de duööl wuur, tiëŋ de kon ë col, yï luɛl we ya. Athiai Nhialic ë pïïr, yen ka cïn bï bɛ nɔ̈k. Acï yïn bï ya maŋ nɔm të cïn ë cɔl tiëŋ kon ë col. Anyiɛɛr ë dhuka. Këdiɛ̈n lɛ̈k week. Yïn ca lɛc tiëŋ Mabiöör. Tiëŋ ë wëndiɛ̈. Nyan ë kɔc ɣer. Yïn ca cɔk kuöm ala rɛ̈ɛ̈r ë macä ma yic ë tɔ̈ tëc ë ma tök. Athiai Nhialic ë pïïr. Yïn ca dhuöör lai. Yïn ca dhuöör lai ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Shukran ma. Anɔŋ akököl thiindiɛ̈. Pandiɛ̈ wan Acäŋ Mabiöör Mony. Ani cɔl Aciɛɛl nyan Nuɛɛr Wuɔɔrde. Akököl thiindiɛ̈ wan Acäŋ Mabiöör Mony. Acäŋ Mabiöör Mony. Acie pur. Ku ë thiak kakɛn cie pur. An cï bï ya la pur, apiɛl ë majuëc dɔ̈ɔ̈m. Na ye kööl na cɔk wɔɔk, ka luɛl ëlä, Nhialic awädït atɔ̈. Nhialic awädït, anɔŋ mɛnh thum cï la Amerika kënë ye. Anɔŋ käŋ, anɔŋ adöl man, adöl thiɔ̈k ënë, ënë ye luɛl ë, Nhialic nyan Nuɛɛr Wuɔɔrde ye lueel Nhialic awädït atɔ̈. Nhialic awädït, aril. Këdiɛ̈n an, ë gɔ̈r arin, ë luɛl wäthii aca ka jam ba Nhialic leec. Këdiɛ̈ alɛɛc ënɔŋ Nhialic. Wek pan Adöl Biöör, diɔ̈ɔ̈r Adöl Biöör, we lɛɛc ke agut mïth ke mïthkuɔn. We diäär cä wedhia, nɔŋ diäär moc cä, ku nɔŋ mïth cä. We lɛɛc ke, këdiɛ̈ alɛɛc. Mɔ̈k thïn, mɔ̈k thïn. Wɔ kɔc diäŋ cä ke yök ë tuur nɔm, ë Nhialic ka cɔk wɔ tɔ̈ thïn. Wäär yen ë luel ëlä, ya Bor alɔ, Bor alɔ, ke ya cä jɔ yen ëlä. Nïn kë cï wek ke kakuɔn bɛ̈i, ë të na ɣer ëmanë, ku ɣän kɔ̈k kedhie acï ɣer, agut të cuk puur wäär. Agut kanithada. Aa rin ke Nhialic ka kääc ɛn ke ba, na ca baai ta cie manë, we bɛ̈ɛ̈rkï baai ta. Bɛ̈ɛ̈rkï baai ta ke ciëën. Bɛ̈ɛ̈rkï baai ta ke ciëën ba ke ye liu nɔŋ Nhialic. Cï man wäär yen mok Abor wa, ka niɔu kua ke cuk ke lueel ë, aa dɛ luakkë. Awɔ ye but kut ke nïïm kenë röör kɔ̈k ku wɛ̈t baai kua. Ya bäkï juaar ke wecin, ku bï wek ŋadï looi, yak aludhuɔ̈n looi. Ë man thiɔ̈k cä Bor bɛ̈n, acïn raan ber ë lueel, acie Bor thuɔ̈ny piny, ku ka bï bɛ jɔt në rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke luɛɛl ya muɔ̈k Nhialic ka, ku Nhialic ye yak wɔ ta. Yak wɔ ta. Man ɛn, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Acïn këdït bï lueel aya lɛɛc. Aya lɛɛc ë tɔŋ diäär ke tak kënë ke diäär tɔ̈ aɣeer kedhia. We cuk ke leec, ke kë piɛth arëët kë cä taar. Aman ë ya Bor ë cɔi tak ke ka ye täŋ thɛɛr duɔ̈n ë tɔ̈, ke mɔ̈k thïn waya. Acä nyiɛɛi taar. Na cï akuur, ku ca ye bɛ̈i ë dhamanë, ke ke piɛth acï guur nɔm, abï të kony abï kony. Ku aba ke jäl thɔn aa röör man cï döŋ wei, aa kony arëët, ku ka cïn liu Aboric. Na cakï cin tɔ̈ kën diäärken, ke piɛth wën bï naaŋ ke bɔ̈ ke kërë röör, ka juëc adhiɛc ke da, yï wɛ̈n ë ciinda, amacäma aya liu. Ca tïŋ man acïn ka cï guöör kɔc aa tɔ̈ bac. Ee kënë adek ajɔl aa kërë röör kënë, ku jɔl aa lam thiëëc ke mïth thii aa liu. Ca juɛɛr ŋic tɔ̈ ke röör abï dhiɛc ke ŋic ke taar, ke ke piɛthden de ya. Ku yuku kuɔny ke wɔ ë röt thii tɔ̈ tënë na ye raan niɔp arëët, acï tim ben macäma guur piny cï lëu, yer ka cölku röt thii, ku luelku raan tï, ale kɔ̈r tim, Ku macam acïn të yök wɔkë. Na cuk bɛ riɛɛr arëët, ka lok kɔ̈r nyiɛth. Ku nyiɛth ayic anaŋ kam, macam aka tɔ̈ ke kam coth ë kɔ̈u. Yen ka yï wɔk thɔ̈n week. Thɔn ya lɛɛc arëët. Ku kë piɛth arëët yen ke cä taar. Kɔc juëc la bɛ̈n ë lɔ̈ŋ cï ke kök, ai la bɛ̈n kën kärac. Ku kɔ̈kkua aya bɛ̈n ke kapiɛth. Raan gäk ëmɛn ku cï lɔ rok ke yï tïtï, ke ka ye ke la taar, aa ken thɛɛrden cï waar nyin ɣɔn, yen ka ye la thiic tɔ̈ nyin ënɔ. Ku pɛ̈l yï raan niɔpden ë pïïrdë, ee din cïn kuɛɛr ë ke rɔn, ke ka ye la taap ë dhuk, yen gïriic la tuɔɔc. Ku na cä yen aa taap man cï raanduɔ̈n boor, ke ba taap ba bɛ̈ɛ̈i bei pïu wei wadë, ka yuk cɔc täŋ piɛth kënë, ku pɛ̈lkë täŋ rɛɛcë, ye ŋɛk la bɛ̈n kën arëk. Ku luel, ee kënë ka bï baai tiiŋ, ee piath ba bɛ̈n wën kë bï kɔc cɔc juëc, ku acie kë bï kɔc tek yiic, yen yï la bɛ̈ɛ̈i. Yï kuan ŋadï tɔ̈ ënɔ, ku yï ŋadï cï bï jɔ̈ɔ̈r ënɔɔn, acie käŋ käkkä. Këpiɛth ke ke cït kënë, ba taak ke bï baai kuöör nɔm, yen ke ke yï la taak cï la roor. Ku yen ke ke ye taak ya dɛ̈ raan rɛ̈ɛ̈r tënë, yen ke ke yï wek kɔc yök ke kuöör nïïm walë, ee täŋ piɛth ke ke cɔk kuöör nïïm, ku acie tek thok. Wek ca leec. Ye nyandiɛ̈ ɣa nɔm, nyandiɛ̈ ɣa ca tiɛɛi rin, amin. Tiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Amin. Cie miɛt piɔ̈u aca thöŋ acïn kë ba lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɛn kënë yen wën akɔ̈u. Cuk ruu wa piɛth. Cɔl Akëër ca lɛc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɛn cïn wëndiɛn cï dït ku nyandiɛn acɔl Ajak ca piŋ acï piɔ̈ɔ̈ny rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Cï piɔ̈u rɔt yum. We bäny we cä ke dhäl, we cä ke man. Duɔ̈kkë luɛl ca we dhɔ̈l rɔt këdiɛn kaar ba thiëc akë cï thiääk ɛn kënë bɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Mïth ka Amerika, wa cï döŋ röör ku wa yï diäär dïïr. Ɛn cɔl Rebeka Mɛɛr Maluk, ɛn man acɔl Ajaŋ Këlei. Wa cï döŋ röör wa yï diäär dïïr. Kë luɛɛlkë, na ya dɛ̈ŋ ke bï këër miäk, ku tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, cath nyin kë cïn aboor, we woi ke ɣɔ̈k gëëth. Wai la liëm gëëth, ku wai ye raan kuak döŋ wai rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya, këda tuc awa wär gëëth. Dɛ̈t rɔu luɛɛlkë. Cɔl Akëër, yïn ba bɛ cɔɔl rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An, ë la gäk wäär guɔ nyin duɔ̈l luny pïu. Wa cï luaŋda ke yuic kë gäk. Wa kɔɔr buk la ŋer nöön man bï Nhialic bï wa luaaŋ ku buk luak bɛ yïk ka luaŋ nöön. Mïthkuɔ ya yiëc buk luaŋ nöön bɛ yïk, ke luak cï lɔ dhïŋ ke yï rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Röt thii ka Amerika miac ke wɔ ke gëëth. Mïth ka Amerika yak wɔ yiɛ̈n ke bɛ̈n piny ŋiɛ̈n bɛ̈ɛ̈r, buk ya pur, buk wek aa kuɔny, wëu yak yiɛ̈n wɔɔk bï ya mïlaak. Ku buk wëu yök yiɛ̈n wɔɔk buk ya puɔ̈r yic rap rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Kë cän jam ka ka Amerika ye cït ke kën bɛ lueel. Ya luel acä lɛɛc lueel, ku ya luel acï këriëëc ëbɛ̈n ë ker ke ye dït, ku ya luel acï këriëëc ëbɛ̈n ë lueel, yen ka cän bɛ jam ka ka Amerika yiic. Alɛc Nhialic, Nhialic, Adöl Biöör Baŋkër, wai la yek ku wai diäär, tim aye yeu, anɔŋ kääŋ, kääŋ ca bɛ lueel. Käŋ yan diäär moc cä yök, a diäär moc cä thim tuk lɔ ku tɛm, ku wɔ bï ke ke lony piny wɔ thäär. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke thim, ke thim yiɛu. Wën diäär ka dul de ba lɛ̈k wek ke, yak ŋɔ̈th tääu tueŋ, ŋɔ̈th ë kɔc kony. Yak ŋɔ̈th tääu tueŋ, ŋɔ̈th ë kɔc kony. Ɛn an cï ŋɔ̈th kony Rebeka Amer. Aca kɔc nyandiɛn acɔl Ajak aca rin pïïr pan Amerika. Aca kɔc nyandiɛn ajɔl Ajak ke thiik bï looi tënë ku ke wëndiɛn rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn an aŋɔ̈th kuan cï lɔ Amerika wäär jal aɣany. Ku acä Amerika kuöc, aya luel cï lɔ Amerika, më të wä diäär moc ke bä tɔ̈n kɔn rɔt wälä. Acie cuaa yen ye kɔc muk. Ë bä pan nɔm weec, bï pan nɔm bï kony, bï yen kɔn riɛɛrkun kɔ̈k. An cï pan nɔm acä liep, ka cä yen kɔn riɛɛr cien kɔ̈k, ka cɔl Ajak cä cä tiëëc rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku nyandiɛ̈ cï thiaak wun Maŋaar Nhial wun thiɔ̈k ke cï rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An cï wuur cä yuiir ke ŋuan ku ka bï ke looi an kääc pan nɔm man cä tään tënë. Cä Bor acï ke yuiir. Man an cï piɔ̈u miɛt, të an bä la tëc thïn raan ë thii akuöc. An la tëc të kuöc agut man la tëc reen nɔm. Mïth ka Amerika, takë kërë gith tɔ wɔɔk rin cök ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku acä cä we dhɔl bäny kɔ̈k ë këduön. Na cï bɛ̈n miäk ke ke da wan week. Nya köl mac. Yen ke kan dhuɔ̈k wek aa lɛɛc. Ya lɛɛc ka dhuɔ̈k wek, wek mïth ka Amerika. Cän alɛɛc paan ë cɔl Adöl. Cie paan ëmënë. Akoor. Ayak piŋ ë diɛt tï. Can kë ye looi, ë thoŋ kënë ke yäŋ adï ye looi. Ke kɔc dït kɔc looi, rin wun ayɔn de yen. Cï man yen ya man, le piny le riɛm riɛm. Ariɛm riɛm cïn raan Adöl cï lɔ thööc nɔm, rin wun ayɔn de yen. Yen piŋ yan piŋ, nɔn raan cï lueel në muɔny cäŋ den ke lɔ në Mabur ake dɔm. Rökï, awan, gɛ yɔn ke muɔny cï lɔ thööc nɔm. Mabur abï a cïth Madiŋ, abï a cïth Juba. Juba, Sikadi. Yen ke wër en, ë cak kɛn nyïn, akɛn nyïn të cï ke nyuɔ̈th, acï kɔ̈k ke nyic, rin wun ajɔn de yen. Ku ke tul Adöl ë cen. Yen kë jiëë ba imam, ë näk muɔny ciëën, rin wun ajɔn de yen. Ku në tɔ̈ ë cï kɔc, ë cï de dït, ë cï ŋan, ë cï raar. Yen aya lɛɛc ënɔŋ wek, wek bï man cie wek ke gɔl cöl, ë. Kakuɔn abï cath ke piɛth kedhie, ke tïŋ man tɔ̈ wek tënë, abï nɔm mɛnh bï cath nhiac cï muɔny ciëën, rin wun ajɔn de yen. Yen wek diäär wek lɛc keek. Wek diäär ke Amerika. Piɔ̈ɔ̈ckï mïth ka. Bï mïth bï bɛ̈n nhial. Agokï wär, wälɛnken, ku duɔ̈nkë piööcë thoŋ tïï, yakë piööcë thoŋdɛn Bor, rin wun ayɔn de yen. Yen ë thoŋdɛn Bor ë duɔ̈nkë päl cök, wek diäär. Aman ë week, këdiɛn luɛɛl thïn, aa lɛc ke dhuɔ̈k week, ku wek guum man tɔ̈ wek kënë, ë paan Adöl, aye tik ke piɔ̈u riɛɛr thïn. Aye tiŋ cï piɔ̈u riɛɛr, ka cie tiŋ Adöl, rin wun ajɔn de yen. Aman wek ca ke leec wek kɔc tɔ̈ ŋadï wek, wek diäär tɔ̈ Amerika, kë piɛth ca looi. Yen ke cɔl diäär tɔ̈ ba en aa yiu, rin wun ajɔn de yen. Amen. Ku ka looi bɛ̈ɛ̈iken. Yen aa lɛc aa dhuɔ̈k wek, ka yïn tiŋ tɔ̈ Adöl, yï piɔ̈u riɛɛr cï monydu, rin wun ajɔn de yen. Yen tiɛɛl ke ba tiɛɛl ba puɔ̈l. Anɔŋ tiŋ nhial kääc en ë cɔl ŋadë, tiŋ acie ŋadë, Nyanyuat ë ŋadë, Nyanuɛɛr. Nyanuɛɛr wɔ nɔŋ kɔ̈u diäär ke rin wun ajɔn de yen. Anɔŋ kɔ̈u diäär ke ŋadë, ke dhoŋuan, ku yen thiëër. Yöŋ yen ke kur, rin wun ajɔn de, ë cin tiɛɛl. Yen ke yen ke kur. Ku paan cïn kɔc, ë rɔ kɔ̈r aŋadë, ë rɔ liëm. Ë rɔ liëm. Yen ë we diäär, pälkï tiɛɛl. Yen ke cɔk we, we nyïïr, ke ye liääp we nïïm ë ɣɔn kɔ̈k, acï tɔ̈ nɔŋ wɔɔk. Tiŋda nyandɛn bɛ̈n ë nyan cï ariääk, ke bɔ̈ ku dɔm ku piny. We nyïïr ye ke ŋadë ye ke thiaak, acuk ke lueel, ya bɛ̈ɛ̈i kuɔn la puɔ̈l, rin wun ajɔn de yen. Aman ë këlë ke ka. We kɔc kɔ̈k tɔ̈ Amerika. Këdiɛn ja lueel, ke wɔ piɔ̈ɔ̈th riɛɛr ë jïïr cök, jïïr anɔŋ kë ye looi, rin wun ajɔn de yen. Wɔ ka nɔm piny wan yen jïïr. Ku thukulkë, ë thukulkë acie raandë, ë kɔn gɔl nɔm aŋadë, Ajak, Ajaŋ Jök, acï looi ë gak. Yen ke cɔk Ajiu, acie Ajiu acï looi ë gak. Ajiu acïn këdiɛ̈ wën aduɔt. Ajiu. Yen ke cɔk yen man juëc wɔ bɛ̈n ënë, ke wɔ kënë të cï jak ɣɛɛr. Ku la në yen ke la bï ke laat, ku riir ku piɔ̈ɔ̈th, wɔ cï bï, acuk bï kuany cök wän Mabiöör Ater. Kën dï kë man, rin wun ajɔn de yen. Ɣo aya lueel alë, acïn jïïr thok, ku acïn Adöl thok, rin wun wa ku jɔn de yen. Ayï raan jɔ nɔŋ këdun yï lɔ teer pei, ka yï a lueel aya. Rin cï ɛn cɔl Philip Many Akɔl Mac. Aiwa. Kënë këde diäär, ë? Bɛ̈ny diäär ka thöny yen. An kɔr raan ë thïn wedhie. Raan röt thii. Raan röt thii. Kuan kɔr gɔŋ yen, gɔŋ ca cäŋ na. Ya, 10,000. 10,000 bä thii. Aye. Lëu Majök? Lëu Majök ba? Jam muk, jam muk, jam muk. Kuran Majok, kuran. Kuran. Alo, wulu, aka nɔm de bɔ. Awɔ cath. Awɔ cath, wɔ cath. Ee yen aa lueel ke wën ya nyan Abolic, në cï lueel ba bï gam min ka bɛ̈i. Röör agäu kuc gäm ayiëŋ. Gäu dït bä. Bär. Ë thiëth yic ë wën röör dït. Tɛ̈m. Atɛ̈ŋ bä, raan röt thiëi. Ë thiëth yic ya. Ë thiëth yic ke röt thiëi. Kënë diäär yadë, ë thiëth yic. Ë wën wën nyan Abolic. Thiëth yic diäär, thiëth yic kɔc dït, thiëth yic röt thiëi. Jɔl a duɔ̈m, diäär bɛ̈n. Cath thok. Okay, wɔ ŋot ama. Awɔ cath, ë ca yïn pïïr dɛ̈k nia dɔ̈ɔ̈r. Ë wën ë kanitha, wɔ kɔɔr abun de bï. Aiwa. Ke wën kanitha, ë 3000, wɔ kɔɔr abun. Kanitha kuɔn wën ke ŋuan, ku abun tök abï bï dɔm. Manya na kura. Aye, ke kanitha kuɔn. Fadhal. Ee yen londa ë jat thök, luɔi ë jat duŋ wecin, wek kɔckuɔ. Kura. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku nɔŋ kë kï rɔt nyiɛc juiir, ku ye thɛɛr kɔ̈k miäk, ka bï rɔt bɛ nyiɛc juiir. Wek nyïïr diäär ka döör, ku jiɛl aa nyïïr thii, ku jiɛl aa mïth thii, ku diäär kɔ̈k ë wään kɔ̈k, ku diäär thii. Ku cïn kë cï rɔt cat thiëŋ nɔŋ wek, ke Nhialic abär cin baai, aye ciɛɛŋ tueŋ, ayen kënë lɔ man kööl ku ber këpiɛth bɛ tueŋ. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku ye run bï bɛ bɛ̈n kë naŋ këpiɛth buk bɛ looi pan diäär tënë cak kak nhiër nhiɛɛr wek ɣɛn bä ket, kë tɛ̈dë bä bɛ bɛ̈n wei bä bɛ ket. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, kɔc cɔl kuɔɔr ë diäk. Wek, ɣɛn raan de cï kɔc bï pan diäär, ë gam ë arëët. Ë miɛt piɔ̈u. Kë piɛth cï mïth looi, wo mïth tɔ̈ aɣeer, ɣɛn rin cï kɔɔr lueel an bï guɔ tueŋ. Ɣɛn cɔl Elizabeth Akur Magɔn Jɔk. Panda Pathuyith. Pan tiŋ la liŋ awan adï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Këda wɔ kɔn të baai tënë ayuku gɔl Nhialic ya athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Bɛ̈nydït adöŋ, yïn ya dɔm cin wek cak muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈nydït adöŋ, diäär muɔɔc cë, diäär thii. An raan töŋ cï jam wär aköl ë tak ë cï dɔŋ nya cï lueel adiäär. Wek diäär piɛth, wek cï röt yɔŋ atɔ̈ŋ cï wek. Go diäär agony, diäär ke mat yen wal an cï döny. Diäär ke alɔc kuany ateny ke diɔ̈ɔ̈k. Bor ë tïc diäär cï en ya lëu ë wär aköl yen ka bä ya ciek. Go nïn akööl kënë, gɔŋ nya cï ku bï kööl wei. Ke tuŋ ca kɔn leec ke kë piɛth arëët. Ba luɛnhdhie tuur ku nɔŋ raan bï röt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn ka juëc bä ke lueel. Dhaman ë lɔ. Wek diäär tɔ̈ aɣeer. Wäär Adöl ëbën, acïn raan cï telepunde löök, ku yuu ye wɔ cï mam, ka wɔ cï cɔk. Ku acä run ë jäl wɔ cɔk, diäär moc kua ku nyïïr cä. Wɔ ye cɔk ë tök wën, ka ya luel anɔŋ kë cä Adöl gai wɔ piöth kenë col kuɔn. Kɔc aa cie lim, na cak lir piny lɔ kör aman kuɔɔr röŋ Macar Gɔ̈ɔ̈r. Ku cuɔkë tääu apɛi, abä wɔ cɔɔl. We wut Adöl. Ëna der thok ë run ka lual ë ŋadë anɔŋ kë thiin den pïïr en. Ku mïth ka kën kë lueel ka nɔŋ kë thiin pïïr cï kɔc kuɔ yup. Acï ŋën. Lac ke ka, be ka ken kä, bï dhuk jiëë wiic. Ku diäär ka, we cak leec kë piɛth cï wek akua bɛ̈ɛ̈i miɔɔr wën ŋɛn ë bï ya ë kuën awën nɔŋ wën cï döŋ jiëth. Ë ya luel aka cï miɔɔr ë jɔr ëbën, ku cun dïït wäthii. Nɔŋ të looi en adhum abï kɔc aa dek cäi lɔ bɛ̈n ku paranthau, ku acuk deek ë wɔ kë lim. Ë ya luel acuk kuɛth, man kën wɔ ye guɔ ca gɔl cä mal, ku gɔl alë bul abï rur wic acï raan. Bul abï rur wic alë ka bï cïr kul gɔŋ ë nya cie wɔ kë lim nïn ke bï. Yen ke kë cuk bɛ looi ëkën, ë cïn cuk diëër kë dï kën ë mïth. Wek cuk ke leec arëët akɔɔr kë cï jäl döŋ wei. Mïth cä, ku diäär moc cä, ɣööt aa yï kadhie, acïn ɣön kääc. Ee kanitha ë bal aku wär akööl ku kanitha ye luel alë ka cïn yen lɔŋ thïn, ku acïn yï ke nin thïn ke kɔc ye ke ca luel a kanitha. Yek ɣööt kadhie, ku yek kanitha. Na cak thuiit, ke we bɛ̈ɛ̈i ke macama, ben mïth ake kuɔn kɔn la kuɔm piny rou. Ku acie nɔŋ kë cï döŋ kënë we, duɔ̈kkë lueel, nyuɔcku mama de ka tiɛɛŋ muɔɔcda ku go gɔl. Ee ma jäl nïïm la mum, wën ee kënë ku acie nɔŋ kë tɔ̈, an cï kɔ̈ɔ̈c rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Dhaman ë lɔ bɛ a kam ke ruɔp aye ba ke lueel. Kë luɛɛl kë, baai paan Adöl, ee dɔc piŋ, ë piŋ ɣɔn, ee lueel ama buur, alueel acie kɔ̈ɔ̈c, alueel acie lɔ Juba wɔ kɔ̈ɔ̈c. Lueel ee lɔ köl. Aɣɔn ka cï ma cäŋ de ŋa, acï bï ca lɔ, abï lɔ Juba wɔ kɔ̈u, abï jal aku päl jël koor. Ee kë cï Adöl, ee kë cï looi kën. Yen Adöl piŋ. Ayï ma ciëk kën ba lɔ wut ya luɛi yɔ̈ɔ̈k kën yöök diëër ë këtën. Ee kë yen Adöl piŋ. Ke luɛɛl ke, a wään Mabiöör ŋuɛc ke muk, ë piny muk tënë cï muk, na lɔ bäny wään Mabiöör ke lɔ bɛ̈ɛ̈r, amar wään. Yen kë luɛɛl ke we mïth tɔ̈ Amerika. We mïth, we tɔ̈ we mïth, acïn mony dït tɔ̈ we yiic. Yen rëër ka piɛth, yak röt thɔɔn apiɛth. Yak röt thɔɔn acie raan be dït, raan dït raan nɔm, kë ka yak piŋ thok. Bï wek ka mai, cän kɔc an, raan ye piŋ thok. Yen kek luɛɛl kën, acän we tɔ̈ we pɛ̈i wɔ ya diɛɛr ke nɔ̈k wek man, të duɔ̈n të, ë të la jɔm jɔm cït tëdɛn ëya. Kë luɛɛl kë, ba ë wec paanduɔ̈n aca looi apiɛth. Wäär atëny puk atënë, ë cï wɔ kɔn ca guëër go, ŋadï tënë. Wa thou tënë wan abiɛi. Ë cï wɔ nïm kɔn kur cï man. Cie yen kë cï ba looi man, cie wɔ ke wɔ nïm ba kur man. Ee piŋ man, ee piŋ ë Guala, ku ee piŋ aber lɔ bï ee piŋ akë cï Adöl ba looi. Ee kënë atɔ̈ Nhialic ke we ba gup pial. Kënë muɔ̈k thïn waya. Ku ke awël kërë gëëth në cï tiŋ Ajak le lueel kënë, awär kak nhiɛk kedhie. Bï kɔc naŋ gënh en ë puk. Jam de kɔc tän kɛn awär Bɛ̈nydït. An cï piɔ̈u la yum në kë cïn a looi në kööl ë wek kɔc ke Nhialic. Pani wɔ kun nïm kë lɔ në ye gak. Na wäär ë baai cï riääk, ke wɔ cï wɔ nïm ë kuur. Ee ya kë looi ku cï man cï wɔ bɛ̈n kanitha, cï wɔ bɛ̈n thukulic. Ee la yum de piɔ̈u arëët, we diäär, we röör, mäthɛn week wedhia. Raandiɛ̈n wäär, yan ë cɔɔr rin a raandiɛ̈n wäär. Raan aye gɔŋ ë nya cie cɔl ë nɔm, yen ke raandiɛn wäär. Ke tiŋ wën ë col aliɛɛr. Ku cï bɛ̈n riëëc wan keek, jam riɛc abï dït, wën jäl ke bï yök, wek ke rɛ̈ɛ̈r, wek ke bï tuöl ke ye diäär ka macäär. Wek cä yɔ̈ɔ̈k awok ba cieŋ wädë, wek raan ëbɛ̈n. Amɛ̈th cï man aa ke riëëu bï wël, ku ka ba cieŋ pan abuŋ aguël. Alɛc ɛn yïn, nyan ë Nhialic. Ku ɛn ya jam abï ba cieŋ wädë man ye wek ɣöt. Acä bï wan awec ë panda cieŋ, yen ke cïn cök bɛ̈n panda. Wek kɔc Nhialic miɛt piɔ̈u, kë cï looi në mïthkuɔ tɔ̈ Amerika, ku wɔ kën guɔ wɔ në cɔk ke, ku wɔ mɔ̈u, cï raan cï jam ya. Ku ka lɛc kek ke ɣööt. Ku kë lɔ nin wɔ pɛ̈i akën bï ɣɛɛr yiic. La tueŋdiɛ̈ aliu, këdiɛ̈ miɛt piɔ̈u yen ka ɣääc. Acän bï dhuk ke mïthkuɔ kë bï lɔ ë bɛ̈i juëc kuc kedin, bï dɔ̈ɔ̈r bï wɔ bɛ yök nɔŋ yïn ë Nhialic. Acä lɔ yïn ë Nhialic, acän buk bɛ lɔ yuum, wɔ cï buk lɔ yök wën kërac, wɔ kɔc ke kuɔt malɔu. Aya lueel acɔk wɔ piɛth, cɔk kɔc ke dhuk ke piɛl, ku bï guur lɔ pial ëkï, ku buk bɛ döŋ wën ë pial guɔ̈p. Na këdiɛ̈ kënë në rin ke Bɛ̈nydït. Wek cakë muɔ̈th wedhie, wek mïth ku paan Adöl Biöör. Wek raan kääc wek nïn tën, raan ë cɔl Anyin Gäräŋ Deŋ. An raan ë nyïïr, nyïïr ka Adöl. Wɔ cï bɛ bɛ̈n ba ënë, wek mïth tɔ̈ paan Amerika wedhie. Wɔ cï nyïïr ɣɔn luɔp puɔ̈th, nyïïr ɣɔn nɔŋ ya lɛɛc, ya yak, ya kuany. Aman wɔ cï liääp wan ë ŋadï kë, wan ë diäär kë, ku adhïn kuɔɔth. Kë yuk looi wɔ nyïïr anɔŋ kë piɛth yuk bɛ̈i an nyan tök ë tɛŋ kɔn bɛ̈i gak ɣɔn. Ku nyan tök ë uniform bɛ bɛ̈i. Wɔ bɛ röt thɔ̈n week, diäär ke wɛ̈t thii an wet we nyïïr mat we cin ku ɣɔ̈i ke tawuna. Ka bä lëu anyiɛɛi we nyïïr paan Adöl, wɔ cï piɔ̈th riɔ̈ɔ̈c agut tɛ̈ɛ̈n man anɔŋ kë lëu. We diäär thii ke paan Adöl, wɔ ya këm ayuk la liëm të peei. Wɔ ye la guala, wɔ ye la biic. Ye cït na dï kë cä lëu we diäär, yan tiëk ku cï moc lëk këde wakɔ̈u kë cï tik luel ke moc nyiɛɛr awel miäkdu. Bɛ̈ny lup man ë bɛ̈ny yï tiëk lup. Ku na ye bɛ̈ny yï tiëk jam apiɛth ke miööc, a ye bɛ̈ny yï tiëk kuɔɔk ke kuɔɔk. Ku na cak ya bɛ̈ny piɛth, ku kuc tiŋdu käŋ ke yïn cïn kë lëu. Kënë aya thiëc na wek, wek mïth ke paan Adöl. Wek ka ye röör. Wɔ cï jäl ë gak, aa rin ka döŋ. Ku rin aa ke nhiaar agut dit ayï dit acï wɔ nïm thɔ̈u yï tënë të wën. Ku wɔ cï bɛ bɛ̈n wath thok wath abiɛi. Wath ë thok cï riäi. Riän ë tim abac bï wɔ la kɔ̈r rec tooc aliu ku kɔc abï adï. Aliam nɔŋ yïn mɛn moc. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th. Ë kë yï diäär bɛ̈n, bï bɛ̈n abï bï jam aa wek, wek aake gɔny diäär kuɔn nyuɔ̈th wɔ, ya na ye wek nyuɔ̈th ruɔk wɔ kuc diäär. Man yïn amuɔ̈r yola. Ee ɣɛn anyiɛth ke kënë wïn kën kɔn thiëc kë nuan amën bɛ̈ɛ̈r wath thok tënë. Ku riän ë tim ka. Na riän cɔl yɔm diö ë jäl ënë wäär wath thok riääk ke dïïr ë run aman acï raan lɔ tooc. Bɛ̈ɛ̈r kë bɛ märda. Ku na ye cuïn, ke ka piɛth buk cam nyan kɔc aa ciem baai, ku kek aa ka wɔ ŋɔ̈ɔ̈ŋ arëtic. Ɣɛn acï baai bär. Ku kën ca jam. Yan wɔ ye ket ayuk luel baai amu nyïïr nhial aba yöt tën, nyïïr aa tuöl tën ku cieŋkë baai. Kënë aka cɛn ë wenïïm ëkööl, we cakë leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku riän ë tim ka man. Ayen. Jam an. Cï diäär looi Amerika. Ëkööl ë la de kööl thabab kënë. Ŋa jam wɔ ëkööl. Yen wek diäär tɔ̈ Amerika, ë bï gul diɛɛr. Adöl ë jat tuɔɔk, Adöl an ë jat dhïth ëkööl. Ë tik Adöl, man wec ya, wec Adöl jäl bɛ̈i. Nyïïr, kë cï nyïïr looi, nyïïr wec amuɔ̈ɔ̈th, wec aleec. Acï mïth cak ke dhïth, acuk piŋ ɛn ë cï kony aya. Wek cuk ke leec wek nyïïr, wun cɔl kuɔɔt. Kë cï nuan ënë, anuandan tɔ̈ tënë, Kënë bän, Bor ë bän, acïn raan cïn vote. Lɔn kär kɔc ë Nuɛɛr, ë bï a yɔm diëë ye tök wën rian tïŋ. Ku kan ŋɛk kɔn kɔ̈k ke gɛ̈r guɔl yär ë vote ke. Man aa ŋat yɔn, Nuɛɛr ɣɔn moc kɔc tooc, adɛ wät ë thïtɛt. Adhuk cä manë, go Nhialic go dhuk. Ka luɛɛl ë, wïth anɔŋ thok Bor, abɔ̈ runë, we miac wä Bor. Karakin thok Bor ënë, yen ke cam pïu, yen ka cï bɛ̈n ɣɔ̈ŋ yic, abï mat këde kënë, acï wiëër. Go ku ke kɔc nyuɔɔth ya, pïu aake bï kɔɔr paanden. Ye wën ë pïu bï kɔɔr, ke paan pïu, ë kɔc nyuɔɔth man, ka bï lɔ, ka bï lɔ. Gak akën Bor abot de bɔ̈ ku jiël, athiɛɛi Nhialic pïïr. We kɔc Amerika, diäär ke Amerika acak leec, acak leec Adöl aca bɛ̈ɛ̈i ëkööl. An, ke James Gɔŋ Muɔny Ciëŋ, Muɔny Ciëŋ Deŋ, Gɔŋ ca wër akeu. Ke wo rac arëët, aye nök. Jɔŋdït Lajik. Diäär ke wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, kë duaalë ka. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn këdït ba lueel. Akë cï Nhialic jäl ŋuan ë diɛ̈r anɔŋ cï Nhialic jäl nyuɔ̈th ɛn pan ë cool ë kuɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anɔŋ cï Nhialic nyuɔ̈th ɛn dhiënh diäk kan cï mär rin wun ku wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ku man köölë, kɔc cä ke thiëër aa tuɔɔk kɔc ke rou. Rin ke Nhialic. Woi akan cï thok, ku woi ë pïïr ëkööl rin wun ku wäär ku Jɔŋdït Lajik. Aman tiëŋ ma nyin nya, aba ja yök lë kamera ka luel nya jɔk wëndiɛ̈ kë bɛ thou rin ke Nhialic. Yakë ba liɛc ba ya riɛl. Man akööl ë cam, aŋɛth akuɔ̈r jök ë nyan Nhialic mac. Abäkë yɔ̈ɔ̈k ëlë, ba ye pïïr kuc anɔŋ kul adit. Ku ka nɔŋ cï ca nyuɔɔth Adöl, ku we diäär wɛ̈t cä ke dhiaan acï we bï lëu kuɛ̈n anë la ɣɔn anë we yök mɔ̈ɔ̈c ɣɔn ë rany thïn. Acï tiëŋ la baai, ke pïïr nya cuany ku bï cam, mɔ̈k kë mɔ̈ɔ̈c ɣɔn ca yök thïn rin wun ku wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn Mary Nyajɔk we cä la yök ɣɔn tääk ka piath kënë mïth duɔ̈k be yïn we raath rin ke Nhialic. Thiäŋ yen ke kɔn yïr wäär baai yen. Ku man thiëëu ayaŋ acï Gɔŋ Nyaciëŋ na acï lööm. Yen wä mïth ke kɔc Deŋ Jök, ku we diäär thii tɔ̈ ëtï, pälkï ciɛɛŋ tiɛɛl, ciɛɛŋduɔ̈n ayuku piŋ ke rac. Yen pälkë ciɛɛŋkë cieŋ ciɛɛŋ wɔ baai yen. Yen wä cuk leec mïth ke panda, ku ciɛɛŋkë baai apiɛth wën röör kuɔn. We mäth ke diäär, athiɛɛi Nhialic pïïr. Diäär kuan wäär bï käŋkë aya ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Ke nïn ke kerou aa nïn ril arëët na wɔɔk ku wɔ ya Döl. Athiɛɛi man kë wäär bï akën raan dɛ̈ thiip, ku ke kɔc kueth ayï kueth yï piɔ̈u ka cït ke ca cam. Bï ja gɔl thiip man ë ɣɔc cï ke nɔ̈kë, ku akën kɔc juëc thiip, ku ke nïn ke kerou aa mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ka röt looi cï ka cï ke cam. Yen ka ku ke yen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt keek, ëna tak raandu këdë, kɛn kɛ̈n thiic, ke miɛt arëët. Man, ëna yen raan nhial jam lueel, yɔŋ yen kënë bɛ̈ɛ̈i, ku kënë ku cie lueel. Raan bï këdë ëtök, acie lueel ayɔŋ yen bɛ̈ɛ̈i, ku cï ye, cie kënë yï bɛ̈ɛ̈i. Ayï lööm, ku acï bɛ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u. Na naŋ kööl bïn ŋɛ̈ɛ̈r thiic de we këdun kɔɔr, ka ba jäl lueel ɣɔn kɔɔr kënë ku kënë ku kënë, ku bï jäl abɛ̈ɛ̈i cï këdun kɔɔr. Ku na cï raan tak ëtök ku bï, ke ka lec ku löm, man, ke ka cuk ke cï ke bɛ̈ɛ̈i wäär ka juëc arëtic. Ke ka ta yen wäär yök ke lööm ë goi, ke wɔ ya Döl. Ke ya Döl lööm wäär ku gɔl ku kerou, 216 ke ka ke ke lööm wäär. Ke ka ke yï tɛ̈ kerou, ku gɔl, ku jɔl a Döl. Ku man wäär, ke ka bɛ̈n tënë, ë ya 28 ke wäär, ke wäär ë 26, man a thöŋ kënë ke wäär, aa ka juëc arëët. Ku jɔl a kɔ̈k, ye muhim ya, atɔ̈ ya. Ke ya lueel ke we mïth ke America. Ku nhiaar ke wɔ ye bɛ̈ny. Tueŋ yen raan piɔ̈ɔ̈th ba ya bɛ̈ny, ë ya kë cɔl dɔ̈ɔ̈r yen ka yen ë piɔ̈ɔ̈th. Man kɔckun yï ke muk ke piɔ̈ɔ̈th yïn ka, ayï ke kɔɔr bï ŋɛk aa raan paande. Ayï kɔɔr bï cïn kë riääk ŋɛk paande. Na ye raan guɔ̈pde yen kɔɔr bï paande riɔ̈ɔ̈k, ka yï lueel yɔŋ riääk paandu. Atɔ̈ ya. Man, ke we ye mïth ke America, ku yakë Adöl, wën diäärkuɔn, akɔɔr bä dɔ̈ɔ̈r yen ë lɔ̈mkë. Yï tik kënë monyde, ba ya naŋ wɛ̈t tök, ku ba naŋ nhiɛɛr, ku ba mïthkuɔn tääu nhiɛɛric, ke yen ka yöku kɔɔr. Ku na naŋ kë riäk paandu yï looi, ke yïn raan atɛr wën ɣɛɛr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kë piööcku naŋ raan Adöl ëbɛ̈n, ë ba paandu cieŋ apiɛth, bï paandu ya baai, yen ka yöku kɔɔr. Na nɛŋ kë yï duɔ̈ɔ̈r nhiaac paandu, ke ke ye jäl luiit ka kɔc, na ye ke cï lëu ke yïn kony. Ku na ye ba paandu kɔɔr kë bïn e riɔ̈ɔ̈k yï tök, ke yïn cuk kɔɔr yïn raan, cuk kɔɔr ba paandu aa kɔɔr riääk yï tök. Kɔɔr ku ba paandu cieŋ apiɛth, na nɛŋ kë ye ke dhal yïn luɔi thïn, ke yïn jäl kony yen. Yen ke këda. Na ye cieŋ paanda ba yen we mïth ke America, ke we cï kajuëc kony wën thɛɛr, ke riɛ̈u wäär ke tɔŋ bɛ̈ɛ̈r cï lɔ. Acï we kajuëc kony ke ka kuɔn ya ke looi ke. Ka ŋiɛc Nhialic ka cï we kony, bï riääk teem kɔ̈u bï paanë, aye cɔl dhuu ya, ku bä ka kuɔn bɛ̈ɛ̈i, ben ke kënë la looi, ku dhiac ke tɔ̈ ya. Ë man, kë cɔk kɔc yök ke tɔ̈ ke nïn cï aboor ke jäl bɛ̈n ke yen aboor cop kɔc tooc, ë yen ka cɔk bɛ̈ɛ̈r kääc man. Ku man cïn ba jäl jäl ëbɛ̈n, ka jäl thok pek Madiŋ, ku Madiŋ ë bɛ jäl aya, ë jäl thok bï pek paan cäär, tënë jɔl bɛ̈n paandɛn bï lɔ bï, yen ka jäl a baai boor kënë. Na dëu piny man, ke wëi abï rac kamda wan yen raan thïn, abï aa tuöl tɛ̈ɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈n. Ku kë cï ya koth de wäär, naŋ ke mïth wäär cï lɔ ciëën, aŋeeny arëët yen, aŋeeny arëët, kë cï ke dhuk thïn adiäkë, acï ke ŋeeny, aluel ka ke ye tiaam, ake dhaŋ ye mut pa ye cɔl pï kɛm. Aluel atuŋ yen tɔ̈ thïn ë pï kɛm, aluel aka cie dhaŋde ca them moc. Man ë kuk aka ada naŋ wɔ ke wɔ Adöl, ada naŋ wɔ. Ke na buk kënë a jar wenïïm, ku jiarku kënë wenïïm, ke yï kë man ë muhim ŋic ku kɔɔr alɔ bï la rɔt la cie yök. Ku kënë ke ye muhim arëët. Na në käŋ ye kuany, ku ba mïth ka Adöl tɔ̈ ba en, ke ba ke tom yen käŋ ke thiëër, ke ya Adöl agut jïïr, bï tɔ̈ ba en, ku töŋ tɔ̈ wäär thɛɛr. Ku cia bɛ̈n ëtënë ke ke mïth wäär la dhuk en acï riɔ̈c, ka cïn kë riɔ̈c ke, ka yïk them, abï ke jäl tiaam ke cï them. Man, en ke ke luɛɛl kënë. Na dɛ thiin dɛ luɛɛl ya, ku lɔn cï Majär Aliɛl lɔ ciëën kënë ke ke mïth. Majär anaŋ ke cï mïthkuɔn ke America bɛ̈ɛ̈i, ke yen piny ŋëm të mɛc mathaba cït Macär Gɔ̈ɔ̈r. Aya ŋëm kɔc nïïm ëtï, ku bï kɔc jäl lɔ ke cï nyic yic tënë. Go Majär piny aa ŋëm, ku jɔl kɔc yɔ̈ɔ̈k ë lokku, ku bï ŋëm piny. Na cï ŋëm të tɔ̈ ke thïn, ke ka cɔk kɔc caa na lɛ̈k atom kɔ̈k ke yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, "Muɔckë, muɔckë." Ka la cï na tom muɔckë bɛ̈ɛ̈r kën yï guɔ moc, ka jɔl guɔ miööc, ka cï nɔ̈k, ku ka kën ke nɔ̈k. Go ke lueel, aa kɔ̈k kɛn naŋ cäm ciɛthke. Aye lɔ ku yök tï tɔ̈ ɛn thïn, ku tom muɔc liɛl. Kënë ke muhim arëtic. Ëmɛn anaŋ tiɛŋ cï lueel nya tiɛŋ Ajan ke lei. Acï lueel nya na ye ba wɔ kony. Ke ka lueel ayï hukuma Junub alueel naŋ mɛnh cï bɛ̈n ɣɔn ku lueel këdë kë, kaar bän kɔc Bor kony, ke en piny ŋëm ba yen we. Ago lueel ka lel dɛ hukuma Junub cɔl Kiir. Go Kiir go lɔ ku lueel ë kënë, ka cie tɔ̈ kën kɔ̈k baai ya kë raan hukuma. Na ye raan kɔɔr kënë ke raan kɔɔr bï inqilab looi. Alueel ayen cïn ye bï nyaai. Ku na ye yï ke yen piny ŋëm kɔɔr naŋ kënë keek, ke la lɔ hukuma Junub yic ëdë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ke ya ŋaŋ arëët. Aya lueel na tɔ̈ kënë, ku cie bɛ a kɔc diääŋ yïn dï ke tɔ̈ kënë yen ke we ciem. Ka yen piny cɔl ke ŋëm, cɔl ke ŋëm abï ŋëm ku abï kɔc la dhuk thïn. Ku bɔ̈ kɔc ku jäl kɔc nïïm, ku ben kɔc dhuk miäk, ku leer ke ŋäär kɔc nïïm na dhïc kënë ŋëm thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Man ë kënë aa lueel ke muhim arëët kënë ku ye lëu rɔt. Yen ka cɔk wɔ cieŋ paan tik, yen ka cɔk wɔ dhuk paan tik. Wek ca ke leec. Aguto Makɔl Wël. An Aguto Makɔl Wël. Wek ca ke muɔ̈th wek baai wedhie. Jɔl a we diäär Adöl ëbɛ̈n, ku ye koot gak ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th rin ë ŋɔ̈ɔ̈c jɔn. Arin cï ka wak kan lueel, ɛn ka Jim Biör Mathiaŋ. An bɛ̈n baai en, an bɛ̈n jïïr. Koot gak buma. Ke ka rin cï ka kɛ. Kë thiin ë jal a rɔt ke. Yï tiŋ Wuthan Makɔl, can Makɔl ë Wuthan dhiɛ. Yen ke piööc ɛn. So, yïn ca lec wek ca ke muɔ̈th. Na dhuɔ̈k yïn muɔ̈th, ba la lɛ̈k Makɔl, yïn mɛth Ajiu. Ba la lɛ̈k ken Ajiu, aca la ye thukul yic. Ken ba lueel ke, malec, kënë thukul kënë. Cï man cï wek ke tïŋ ë thukul akuma. Ku thukul baai ënë, aye building ëbɛ̈n acïn kë bɛ liu. Ee töŋ kapiɛth. Ka thii nuan thïn abä ke lɛ̈k week, kënë ke ya rɔt jɔɔk. Ma lec ya kɔc ca kääc, an, ee kënë lɛ̈k thok, ku ɛn cï lɛ̈k thok ke cä juɛɛr ye ca looi. Desks atɔ̈ ɣöör, ɛn ke caŋ, tharabeth atɔ̈ in the office. Ee ca juëër desks ee ca ke mac dï pïïr kɔc nyuc ëlä. So kënë awɛ̈ny töŋ cï rɔt looi kënë nɔŋ raan ë looi ajuɛɛr, cän ŋö ëtënë, na tɔ̈ mudir thukul, ke wek aa kɔc ciem ënë, bäny aa kɔc cɛ, ŋic caŋ community bɛ̈n ë të diäk anyuui, ee nɔŋ të cän ë juɛɛr thïn. Ma amaar wër yen ë, ke because ë cïn ŋat ë cïn ɣoc. So kënë ɣoc ë ka, alɛ̈k week bï wek adhiɛl wek kuny ɛn. Ka kuɔn wäär adhiɛl ɣöör ënë, na tiëŋ ke bï ke looi, aka cï lëu. Ku ɛn an, ya bï alɔŋ yï wɛn ya, tɛ̈dï wën abï naŋ kë thiin bï bɛ̈i, bï mat kënë kënë. Ee lon diëk kënë, ku nɔŋ lon duɔ̈n ya, aya tïŋ adï kali, ake ca ke nyuɔ̈th wɛn ke lɔn, wala ka kali. Kënë wec ke kënë dhiɛl wek we lui thïn. Ale bɛ̈n ya, ɛn an cïn dɔŋkï. An cïn dɔŋkï thukul jënë. Dɔŋkï tï, aya kër community, ku le ɣɔn ye kër thukul. Ku man thiɔ̈kë, an kër dɔŋkï thukul, ɛn an të bï wek ke lëu, ku we kuny ɛn yen. Ka cïn nuan ɛn në lɔŋdiɛ̈. Acïn karasi, thukul ë yï, ku karasi ka liu. Karasi diäŋ cuk ke kɔɔr ë tiali, acï wa lëu. Ë ya luɛɛl ë, bɛ cɛn karasi. Ka ke cï ke bɛ̈i lɔ na kɛ̈n ke yök. So të tɔ̈ ke thïn akuɔi. Na näk power, wo miɛc kɛn karasi. Ee kë liɛm kënë na wei. Kënë ŋuan, anɔŋ ka nuan ɛn in my office. An cïn school cupboard aliu, office cupboard aliu. Na nɔŋ të bï wek akony keek. Cän nɔŋ ka kë juëc ke tɔ̈ cupboard yic. Ka ka bï wek a, na nɔŋ të bï rɔt liu na week, wek kuany ke ɛn ë ka cït kakë. Kënë dhïc, cäär ke kënë, ë cï tï kɔ̈k UN aa bɛ̈n, ku anɔŋ akuɔn ë bɛ̈i thukul jënë. Ɛn an kɔɔr ku bur ë tï, nɔn të la bɔ̈ kɔc ënë, nɔn të tɔ̈ ke luɔl jë tï, alɔ rɔt ë tï piɔ̈u wäär thïn. Akɔɔr ku bur. Ku acï report në kɔ̈k UN, ku acï rɔt ë lëu. Na nɔŋ power na week, ke we kuany ke ɛn ë kënë. Ta yen mïth ë bɛ̈i thukul ënë ku riɛth aa döt. Bï wan ku bï ke döt. Na nɔŋ kë bï ke kër thukul, ka döt. Kuany ke ɛn ë kënë. Ke we ye loth buɔi ya, ë ya lueel alë. An kɔɔr solar. An kɔɔr solar thukul anɔŋ ë dhël tök agut dhël bɛ̈r. Dhël bɛ̈r ya kɔɔr bï an ë thukul ë jënë. Kë solar ya liu. Kë solar ya liu. Na nɔŋ të bï rɔt liu na week, we kuany kɛn ŋadï, we kuany kɛn solar. Kë cï solar ke dhetem, bï ke connected, bï kɔc dhël bɛ̈r bï an ë thukul yic. Ɛn ya cïn tharabeth. Tharabeth aliu. Kuany ɛn tharabeth ya. Kër bɛ̈r, wëtë ke kënë. Ë wënë, ee looi këlɔn kënë ɣööt. Ku yen ë ya kɔɔr bï naŋ ŋö, ya tëde meeting. Na cɔl PTA, cɔl amar, ku wa tɔ̈u ënë, ɣön ë riääk. Ku akɔɔr luɔi. Akar bï cuc cök, ku päu bï wɔ ke cuc aliu. Na nɔŋ të bï wek akony keek, ku we kuany kɛn kërɛɛu ënë, aliɛm ënɔŋ week. Kë ya kërden. Ee school uniform. Ee school uniform. School uniform ë ca, wa kërë thukul wa thiëk thok. Ë ca kɔɔr. Ku ma thiɔ̈kë, na nɔŋ të bï rɔt liu na wek, ku we kuany ɛn ke school uniform. Cän ku kɔc panda cï ma nyic wek keek, acïn ka piɛth tɔ̈. Ku na naŋ power, ku we kuany kɛn ë kë cït kënë. Cän ka ke ka ŋö? Agokï thukul, agokï jar nhial. Fa ka ke cïn ke luɔi ke report na wek ke, ku we cak leec. So association wën kë lɔn ku nɔŋ power, ke ka cïn ke, nɔŋ kë bï rɔt liu, ka cïn kë bï rɔt liu, ku we kuany kɛn ë kë cït kakë, rin wun guɔ ku jɔŋdït ajëk. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. We ca ke muɔ̈th ë we panda. Në guëër cï wek guëër, wan lec kɔc cï ajuëër looi, bï wɔ ca kut wɔ nïïm ɛn ë man miäkduur, ku akut bä kɔl cuɔl cä man thëi. Yen wek lec ku keek, ke tueŋ aya lɛc ka dhuk nɔm Nhialic. Në kë yen Nhialic yen ë juëër en, bï wek laar tëtï. Ë leer wek tëtï, ba ya nyin ke ke kɔckë. Man ënë ë juëër ë bɛ̈ny John Garang juëër ënë, ë mïth bï keek laar rokï. Märken ke mïth abï ya dhiau. Ku ke ye lueel, ku lueel keek alek tɔ̈u. Ee kën kënë en ke kë cï rɔl bï lɔ looi cïn wek bï lɔ tëtï. Ee ye tääu ke len Nhialic week tɔ̈u ëtï. Ba ka cït ka nuan, ke paan jɔt wek röt thïn, ba kek ya tïŋ cï man ee kë ca tïŋ man kööl wek cu leec. Kek ka thii ca kek bɛ̈i ke adït arëët. Në kë yen kë cï baai kur nɔm, ya nuɔɔm de mɛt. Ke cɔl mɛt, en cï man en cïn bɛ̈ny Mabiöör ë lueel. Mɛt en ke riɛɛr, paan cï mat, ee këriëëc ëbɛ̈n aye tiaam. Mɛt apiɛth arëët. Kööl nïn tueŋ wäär cïn paanda cïn nɔŋ ajäk, wak ee piɔ̈ɔ̈th dhiau aköl ku wakɔ̈u. Na ye wäär cï Nhialic cï luɔi de bï looi, buk wacin maar, buk ya tök cie manë. Aye wɔ Nhialic leec man, ku ayuk lueel në ye tɔ̈ ya, bï ba ya tɔ̈ në mɛtic. Yen wɔ kɔɔr mɛt ënɔŋ week ëtï, mɛn bï ye ciër mɛnë. Wec kɔc tïŋ pol cï ke pol, wec kɔc tïŋ rëër rëër ke, wec pïu aca ke tïŋ nhiɛn, cïn ke nyuɔɔth në TV nyin, ku TV cï wïïk, ku jɔl aa ɣän tɔ̈ kɔc ke thïn. Yen ke thukul ku lɔn cï we käŋ bɛ̈ɛ̈i kënë. Ku nɔn yen gɔl we yen en ke ka ke bï bɛ̈ɛ̈i. Ayen ke ke tɔ̈ wɔɔk tënë. Ku cï man yen cïn mëdiir cïn käŋ lueel. Ɛn ke tɔ̈ në dhaman ɣɔn yen bï we ɣön tï. Agut cï kɔ̈k ca keek bɛ̈ɛ̈i. Kek acïn wɔ ke ɣööt ke bï cuic thäär, kek aa cïn ke ɣööt bï cuic thäär. Ee lɛɛc tënɔŋ week, wek kën nïïm määr baai. So yen muɔ̈k nhial, yak tak baai waya. Kër kanitha ë lueel arëët nhial. Bï yen apiɛth, bï jäl tɔ̈ në wecin. Kë yen kë lueel cï man yï riɛth nhial yï tractor, ee ya kë ye ŋɛ bɛ̈i, ke këde, ku ben paanden jäl bï kony. Na nɔŋ tractor ba yen ke kër mɛnh ŋadï, ke yen ke paanden jäl kony. Aka nɔŋ mɛnh yen nɔŋ piɔ̈u tajir në weyiic, ke yen ka bï wɔ miɔɔc tractor, ben bï ya pur. Cï man tɔ̈ kek tɔ̈ nyuɔ̈n ma bï pale en, atɔ̈ kënë gëth ke dhïc ëmanë. Aa kakë nyuɔ̈n ku ka yuk jal cɔl ka pale ëmanë ke yen muɔny pale. Na nɔŋ raan cït nyuɔ̈n weyiic, de mɛk abën kënë dhïnyde ka thiëër, abën juɔ̈r Bor bï ya pur, ku ye lueel aka ka ka döl. So yen acie ba kek juaar ku ba kek bɛ̈i ke ka bï tɔ̈ bï tai abac. Ee na nɔŋ bon yen ë kɔc tɛɛm, atɔ̈ man ake cä rin juëc. Ye akuɔ ye ŋuɛ̈n cïn bon ë cɔl Adöl. Ku anɔŋ Bor tɔ̈ tɛ̈n man akɔ̈k ake cɔɔr rinken kɔ̈k. Yak la tïŋ video nyin. O yen ë kën kënë. Ɛn ë cɔl Peter Okur Awal Kuec. Ɛn ka abun ba yen. Ku ɛn ë dupiööc ba yen. An tɔ̈ wan week në ke kakë. So, wël lec ku keek, aŋɔ̈thku ke nɔŋ töŋ ba bɛ̈ɛ̈r në ka cï kek thiëëc week kedhie. Në ke ka cï ke nyuɔ̈th week kakë pïïr de baai, aye, a nyiɛc ke wek, a nyiɛc ke cɔl yic thiɛɛt baai. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wä bï lɔ̈ŋ. Bɛ̈nydït piɛŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr ku ye cieŋ athɛɛr, Wun de Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Alaŋ në akutnɔm cï nɔm kuɔɔt, Bɛ̈nydït. Alaŋ në akutnɔm cï akutnɔm cä kuut ë nɔm. Alaŋ në rin ke paanë. Alaŋ në rin ke paan Bor. Alaŋ në käŋ kedhie, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Dɛ̈k piny de ye kɔckë, atɔ̈ në yï cin, Nhialic cï man kuut yïn kenïïm. Yen Nhialic de nhuɔɔm ku ya Wäda. Wä tɛ̈ɛ̈u röt në gëldu yic ku në konydu yic. Bä wä kony në pïu, ku ka tɔ̈ në pïu yic. Bä wä kony në rök, ku ka tɔ̈ në rök yic. Bä wä kony në cäär nɔm, ku adïr cath në cäär nɔm. Nhialic de luäŋda. Bä wä kony në aliir yic, në ka tɔ̈ në aliir yic, cït bec bec. Yen Nhialic de luɛk, ku ya Wäda, yïn cuk leec në kek athii cï ke mïth ke ke bɛ̈ɛ̈ikë. Në yïn gäm lɛɛidɛn cuk gaam në yemanë, në dhuɔ̈k nɔm keek ke ya thiɛɛi yïn Yecu Kërtho. Ku aŋɔ̈thku Nhialic de luäŋda, ke ke bï nɔŋ kë piɛth, ku ye kek thiekic, ë ke ba ka cï ke dhiëëth, ba kek piɔ̈ɔ̈c, ku ba kek gël në ka ye mïth nyaai. Yïn Bɛ̈nydït ë kac de piɔ̈u, yen ka bï ke ye paan nyiëëi, ku yen ka ben wɔ kek nyiëëi ya. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, Nhialic de luaŋda. Wɔ cɔl yïn Bɛ̈nydït, de pïu bï ke den në ye mɛɛn, në cïn kë kɔn kɔc rɔ̈ɔ̈r në keyiic. Yïn Nhialic de luaŋda, yïn cɔlku, thiëi wɔɔk, thiëi dhɔ̈lkuɔ yiic kedhie, thiëi ka cuk wan wɔ cök ciëën, ku jiël aa kɔc ke cï ke kɔc ke tuɔɔc, dhuk ciëënden atɔ̈ në yï cin yïn Yecu Kërtho, adir ke cath, ka yen ke cath nhial ku piny. Aa yïn ke ke thiëi yiic, në kë cïn en ke piath ke looi raan në ciinde, ë ya ke looi yïn Yecu Kërtho, yen ke tɔ̈ ke piath ëtɛ̈ wën, cï man kɛ̈ɛ̈c wɔ në ye tiɔm ë nɔm, tiɔm ca dɔc cat wën, ku ka muk wɔɔk, yen ke cɔ̈k de ka kedhie. Ka ye ku ke looi në wɔ cin aa ye riääk, ku ka ye keth, ku ka ye dhuɔɔŋ, ku ka ye kuɛɛm, yen Nhialic yïn cuk cɔɔl, ba ke kɔckë, ba ke bɛ dhuɔ̈k nïïm ciëën ë nhuɔɔmdu ku gëldu, ku cɔk wɔ ca bï thiëëc piny në nhuɔɔmdu, ya dhuk la jiëŋdu, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic cɔk wɔ rir. Ba thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik. Amen.